Maama, Tilila Siolaʻa, pehē foki kia Lesieli Solofoni kia Mesfrek mei Nuʻusila, hili ʻa e kau fusi ko e Kalianisa Stoa, pea mo e Tuʻamelie Tōpui. Kiʻi taʻofi foki fakamaau, fai atu kau makehe ki he niʻihi ko eni. ʻO vakai atu ko ia ki he taimi ʻoku ou tui pē kuo tātāʻi e vaʻinga ʻi he konga ʻuluaki. Siaosi Nai, tolongi atu ʻe Nai. Taʻaki ki mui ki he vaʻe ko ia ʻene fika 8. Feinga ʻa Tānea ke na hanga ʻo vilohi mai e sikalamu. Toʻo mai Nai, ʻalu mei ai kia Saia Palei. Toʻo mai ia, mono mai ki mui. Haʻu pē mei ai kia Nehoa. Kei lele pē Nehoa. ʻAlu atu pē mei ai kia Vainuku. Kei lele pē Tanini. Tali ia ʻo ʻauti ʻi he veʻe laine halfway. Kae kehe, laine ʻauti fakavave e timi ia ko ia ʻa Tānea. Mono mai ki heʻenau matatolu. ʻOsi takai mai ki ai ʻa e tifeni ia ko e timi ʻa Talihau. Tali pē ʻo tuku hifo ki lalo. Mono ki mui, ʻalu hake mei ai kia Pepa. Feinga side step mai Pepa, ka vave ʻaupito e haʻu ko e tifeni ia ko e timi ʻa Talihau. Vahaʻa ko e laine mita 10 mo e laine mita 22. Laku atu ʻa Tānea tafaʻaki ko ē ki kō. Mono atu kia Lātū Selu. ʻAlu pē mei ai kia Sione Tupou. Feinga Sione Tupou ke fakafoki mai. Mono mai ko ē ki tuʻa, vave ʻaupito e ʻalu atu ko e tifeni ko ē ʻa Talihau. Toe pulu ʻalu ki muʻa. ʻE faingamālie ʻa e timi ko ia ʻa Talihau. Hangē tatau ko Brian Tōtau. Kei mate? Okay. Nau sikalamu ko eni veʻe laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa Talihau, hū e ongo fōueti ʻe Tanimi, e sikalamu, Siaosi Nai, tolongi mai Siaosi, tautea ʻe fakamaau ia ʻa e timi ko ia ʻa Tānea, hangē tatau ko Lolo ʻEliesa. Tautea ʻe fakamaau e timi ko ia ʻa Tānea. ʻIkai ke sikuea e hū ʻo fakatatau ki he feinga ia ke ne holoki hifo e sikalamu. Foʻi ʻaka ko eni. ʻIkai, haʻu e pulu ia ki muʻa. Knock on ia. ʻIkai ke ʻalu e fakamaau laini. Haʻu pē mei ai kia ʻIkani, Jeff ʻIkani. Pampaʻi mai ʻe Jeff ʻIkani e timi ko e Tokotaha, mole pulu ia. Toʻo mai e Tokotaha, kaveinga ko ia ʻa Talihau. ʻIkai ke tonu e tuʻu ko ia e fakamaau laini, fakamaau laini ko ia ko hangē tatau ko Toutou ʻOfavea he tafaʻaki fakahahake. Haʻu ia ki muʻa, kae ʻalu e ʻaka ia ki mui. ʻIkai ke ne ʻilo ʻe ia e tō e pulu ia e foʻi feinga tepiʻi mai ko ē ki loto, ʻalu e pulu ia ki muʻa. Kae kehe, ko e taimi ko ē ʻoku fanga kiʻi fehālaaki pehē ai, ʻuluaki ia ki he faʻahi ʻe taha. ʻOku ko e faʻahinga tau pehē ni, mātuʻaki fiemaʻu ke fuʻu mateuteu ʻaupito e tatau pē ʻi he fakamaau laini, mo e fakamaau ko ē ʻi loto, ko e ʻuhinga ko e fuʻu mahuʻinga ko ia ʻa e fainolo. Hangē tatau ko ē ko Toutou, teʻeki ai ke vilo mai ki he tafaʻaki ko eni ka tau vakai ki he fakamaau laini. Kae kehe, tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Talihau. Nipi Fukofuka, teuteu ke ne maʻu e faingamālie ko eni ʻa Kahi. Vave ʻaupito, ko e taimi ko ē ʻoku ʻateki e timi ko ia ʻa Tānea, tautautefito ki heʻenau tautuaʻa. Jeff ʻIkani, ʻaka, ka nounou e ʻaka. ʻAlu he tafaʻaki fakahahake, toʻo mai pē ia ʻe Siaosi Nai. Lele mai Siaosi Nai, fakafoki mai ki loto. Toʻo mai ia ʻe he kapakau, ʻe Vainuku. Kapakau ko ia Talihau. Hangē tā ko e matāpule ko ia ko Brenton, ʻikai, ko Sosefo Malimali, ʻio, kātaki ko Malimali, Sosefo Malimali. Tautehina pē eni pea mo e breakaway fika fitu ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Talihau, ko e ongo tautehina eni. Motekiai Malimali, pea mo Sosefo Malimali. Nau sikalamu ko eni. Hangē pē ko e lave ko ē ki ai ʻanenai. ʻOku meimei nofo e vaʻinga ia ʻa e meimei ʻateki pē timi ko ē ʻa Talihau pē mei heʻenau laini tataʻo. Ka ko e faingamālie. Lī he haafe, ʻikai ke fatongia lelei fakamaau. Mono mai ki mui. Haʻu pē mei, ʻikai ke feʻilongaki pea mo Mote Tuʻipulotu. Lele mai taimi ke maʻu pē Mote pulu. Feinga mai e timi ko ē ʻa Taʻanea ke nau toʻo e pulu he taimi. Feinga mai pea mo Malimali. Haʻu mapaki mai pē mo ia ʻi ʻuluaki. Feinga mai ʻa Sione Pō ke ne toʻo e pulu he taimi. Haʻu pē ki ai, hangē kiate au e Nau sikalamu, hangē ʻoku kiʻi motumotu ʻa e vaʻinga. Foʻi, ʻoku ʻikai ke faʻa femahinoʻaki ʻa e hangē ko ʻeku sio ki he haafe. ʻOsi hifo atu e fakamaau mei tuʻa, fakaʻilonga atu ia ko e lava ia ʻa e konga ʻuluaki ko ia vaʻinga. Lava ia konga ʻuluaki ko ia vaʻinga. Ka ko e hā e lau ko ia, vaʻinga mālie ʻaupito. 10 pē ʻa Taʻanea ki he 8 ʻa e timi ko ia ʻa Talihau. Hū e ongo fōueti he taimi ni. Tolongi mai ʻe Siaosi. Takai mai pea mo Mote Tuʻipulotu. Mai kia Nehoa. Hū mai Nehoa taimi ni. Hao mai taimi ni tifeni. Feinga mai ʻa Nehoa ka ʻoku feinga pē mo Lātū Selu. Haʻu mai ki ai mo Brandon Ikamanu. Mono mai kia Timote Tuʻipulotu. Hangatonu atu ʻa Timote kae taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo. ʻOsi ʻolunga nima e fakamaau ia e tautea heni. Mono mai kia Siaosi. Haʻu pē mei ai kia ʻAsipeli. Hangatonu ia ʻa ʻAsipeli e tifeni he taimi ni. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Taʻanea. ʻI he loto kolo tonu eni. Vahaʻa ko e laini mita 2 pea mo e laini mita 10. Faingamālie eni ki Talihau ke nau fakatatau, ke nau kiʻi fakalaka ai leva. Ko e 8 eni ki he 10, ka fefeangi ko e hū e ʻaka ko eni. Mālie ʻaupito e taimi kuo ala ai ʻa Nehoa, fakakovi kae tau, ʻikai ko Nehoa fakahoko tau. Pea foki kia Timote Tuʻipulotu ki he pulu. Kae kehe kau lele fakataha atu pē havili ia. Mālie ʻaupito hangē ko e taimi kuo ala ai ʻa Sione Tupou pea mei Taʻanea, Brian Tōtau. Mo e taimi ʻoku fā ai e kapiteni ʻa Lātū Selu Vailia atu ke ne maʻu hono faingamālie lelei, Mōsese Pepa. Pea pehē foki ki he, ko e vaʻinga mālie eni. Mahalo ʻoku mou fakamoʻoni mai pē moutolu ko ē ʻoku mamata mai ʻi he ope, ʻi he tau mālie ko ia ʻaho ni, ʻi he vahaʻa ko ia ʻo Talihau, pea mo e timi ko ia. ʻA hala, hala, ʻaka loto kolo eni. Ko e ʻaka loto kolo eni mole faingamālie ko ia Talihau, ke nau taki ʻi he mālōlō, ʻi he ʻaka ko eni. Maʻu e hangatonu ko ē ki he loto kolo, veʻe laini mita 22 pē. ʻAka ia hala, kae kehe. Ke taki e timi ko ia Taʻanea, ko e 10 ki he 8 ʻa e timi ko ia Talihau. Mou meʻa mai ia ko e anga ia tuʻu ʻa e kai he taimi ni. Kei taki pē timi ko ia Taʻanea ko e 10, 8 ʻa e timi ko ia Talihau, ʻi he tau mātuʻaki mālie ʻaupito. Fakamālō ai pē foki ki he ngaahi kautaha ko eni, angalelei ko ia ko Mele Talifekaola, pea mo e toe ulo ko ia Māmā he Tuʻapō, Tilila Siolaʻa Samkai, pea foki ki he Lesieli Solofoni, pea mei Senē ʻAositelēlia, pea Mass Freight. Print mei Nuʻusila, hili ʻeku kau fusi, ko e Kalianisa Store pē mei Mataikau mo Tuʻamelie Tōpui pē mei Los Angeles. Tau kiʻi break ai, tau kiʻi mānava ai ki he konga hono ua ko ē e vaʻinga. Hili pē ko eni e tau lahi ko ē ʻo e ʻaho ni, te tau kolosi leva ki he tēniti ʻoku ʻi ai e fakalangilangi, ʻi hono fakahoko atu ʻo e polokalama foaki pale ko ia ʻo e ʻaho ni. Hangē ʻoku lahi hono ngāueʻaki e ʻinitaneti pea mei he lolo Halaevalu he fuʻu vaʻinga ko ē ʻo e ʻaho ni. Hangē ʻoku kamata ke kiʻi slow mai ʻetau ʻinitaneti. Fakatauange pē ʻikai ke uesia ai ʻa e konga hono ua ko ia e vaʻinga pea mo e toenga ko ia e polokalama foaki pale, ʻa ia ʻoku ʻamanaki fakahoko atu ʻi he hili ko ia ʻa e vaʻinga. Ka te tau kiʻi mālōlō malani, pea te tau kiʻi ʻofa atu hena ka tau toki ʻai fakamatala pē, kae lelele pē ʻetau faitā, ʻetau aʻu ki he konga hono ua. ʻosi eni ʻoku ke. Faitā. Kolosi ke. Tuʻu hake eni e konga hono ua. Laka e timi ko ia ʻa Taʻanea, nau maluʻi mai nautolu ia e tafaʻaki ko ia ki he ako māʻolunga ko ia ʻo Tonga, pe ko e tafaʻaki fakatokelau ko ia e malaʻe. ʻI he anga e tuʻu ko ē Paʻake Teufaiva. Maluʻi mai he tafaʻaki ko ia fakatonga. Tafaʻaki fakatonga, e timi ko ia ʻa Talihau. Ka ʻoku kiʻi ʻilonga e kau mai ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Taʻanea pea mo e havili. Tolopu māʻolunga atu ʻa Mataiasi. ʻOsi tatali lelei mai ʻa Tupou Lutua. Maʻu pē Tupou, ʻikai ke ne laku ka ne feinga saiti mai. Aʻu mai ki ai pea mo e kau fōueti. Feinga mai ʻa Siasi Nai ke nau ʻalu fakafōueti. Mono mai kia Malimali. Hangatonu ia ʻe Talime tifeni, tali ia pē he tokoua, feinga puke tuʻu ʻi ʻolunga. ʻOsi ʻolunga nima ko ia, ʻosi takai mai ki ai ʻa Nai, nau ʻalu fakafōueti pē. Laku mai kia Siosaia Palei. Mono mai ki mui kia Nehoa. Mono mai ki fakafoki atu ki loto. Hū mai Talime tifeni. Feinga fakafoki mai. Mono mai Talime kia ʻAsipeli. Kia Vainuku. Feinga aʻu mai ki ai pea mo e toenga ko ia ʻo e fōueti. Nai. Laku ki mui kia Saia. Mono ki mui ki heʻenau matatolu. Nai. Takai mai mo Nai. ʻAi e foʻi faʻoa paasi ai. Tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Taʻanea. Offside kātoa e timi ko ia ʻa Taʻanea. Fakatatau ki he lau ko ia ʻa e fakamaau. Tepi vave pē ʻa Nai. Mono mai. Haʻu pē mei ai ki heʻenau hū ʻa fika nima. ʻIkai ke ʻalu hake he tafaʻaki ka toe nounou mai. Mono mai kia Timote. Tuʻupulotu. Haʻu atu ʻa Timote taimi. Fakafoki atu meimei. Aʻu atu pē ki ai pea mo e tifeni he taimi. Haʻu e pulu kia Nai. ʻAlu mei he tafaʻaki fakahahake. ʻA ʻene kiʻi kamata eni atu e mono mai ki mui hangē tā ko ʻene break away. Tali pē ia ʻe Taʻanea. Loto laini mita 22 he taimi. ʻOsi ʻolunga nima ko ia ʻo e fakamaau. ʻA e tautea heni. Tali fefeka pē ia e timi ko ia ʻa Taʻanea. ʻAlu mo Nai. ʻAlu hake tafaʻaki he fasiʻi. Ka ʻoku vave ʻaupito. Vave ʻaupito hono taleʻi, kae tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Taʻanea. Kae lau ko ia ʻa e kapiteni. Maʻu pē kapiteni, hangē tā ko e kapakau. Brandon ʻIkamanu. Ne ʻakahi mai ʻo haʻu ki tuʻa haʻo ʻauti. ʻI he tafaʻaki eni pe ko e kau poupou eni ʻa Nāvale, kātaki, ʻa Talihau, timi ko ia ʻa Talihau. Talu e tuʻu e ongo timi, ʻoku teʻeki ai ha taha ʻe fetongi eni, talu e tuʻu hake ko ia e konga hono ua. ʻA e konga ʻuluaki, lele mai pē ʻo aʻu ki he taimi ni ʻilonga e fiti ko ia e ongo timi. Teuteu lahi ʻaupito e ongo timi ki he vaʻinga ko ia ʻaho ni, nau line out ai. Ngali feinga e timi ko ia ʻa Talihau ke nau aʻu ki he laini tataʻo. Kei taki pē e timi ko ia ʻa Taʻanea, 10 ki he 8. Line out. ʻAlu hake lelei ki ai e kapiteni ko ia, ʻa e breakaway fika 7 ko ia e timi ʻa Talihau. Feinga ke nau faʻu e mōl ka ʻoku veteki mai pē he timi ko ia ʻa Taʻanea, kei teke pē ʻa Talihau. Kei teke pē ʻa Talihau, holo hifo e mōl ko eni, teʻeki ai ke tuku mai pulu ki mui. ʻOku ʻosi ʻolunga nima ia e fakamaau, laku mai. Haʻu pē mei ai kia Siosaia Palei. Laku mai Talimi. Mono mai Talimi kia Nehoa. Kei lele pē ʻa Nehoa Talimi. Aʻu atu ki ai pea mo e tifeni. Mālie ia kuo fakahoko e timi ko ia ʻa Talihau ka toe ʻanuaki pē mo e ʻaka. ʻAka ko eni ʻaka loto kolo, ʻi ʻaka loto kolo eni ʻe ua mo e hala pē. ʻA ia ko e tau pehē ko e foʻi nima eni, ko e foʻi tataʻo ia ʻe taha. Ka kuo ʻalu hake ʻa Talihau ʻo taki, ʻa ia ko e tuʻu ko ē kai 10 e timi ko ia ʻa Taʻanea, ki he 13 ʻa e timi ko ia ʻa Talihau. Foki mai ki loto laini halfway, ke ʻi ʻoleva kae kiʻi tuli e kiʻi kulī hū mai ki loto malaʻe. ʻOku ʻikai ke mavahe kulī ia. Kae kehe, ʻosi holomui atu kia Tīmote Tuipulotu. Hapo lelei pē Tīmote. ʻA ia ʻene kiʻi side step mai. Hū mai e Tīmote ʻa e tifeni. Haʻu mai ki ai pea mo e toenga ko ia fōueti. Siaosi Nai. Laku mai. Haʻu mai Kasaia. ʻAlu mai ki he kapakau. ʻEne kiʻi foki mai ki loto. ʻOsi ʻolunga nima ko ia fakamaau. ʻOsi ʻolunga nima ko ia fakamaau. ʻA ia foʻi tali ko ia ʻi he kapakau. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Taʻanea ko e monga. Foʻi ʻengikolo ko ia hū mai ʻa e kapakau ko ia ko Malimali. Quentin Kamano. ʻAkahi mai, haʻu e pulu haʻu ʻauti. ʻIlonga ʻaupito e fakaʻutaʻuta mai ʻa Sosaia Pelei ʻi he fesi. Line out ko eni loto laini mita 10, ko e ngaahi kelekele ko ia ʻa Talihau. Talunga pē ia, ʻalu hake lelei pē ki ai hū ia. Haʻu atu ki ai pea mo e toenga ko ia fōueti. Nai, laku mai, haʻu mai Kasaia Pelei. ʻEne hū ia Saia. Hū mai ka haʻu mai, fefeka atu ki loto, haʻu mai ke na, ʻikai ke maʻu lelei. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe he, naʻe maʻu lelei ʻe he breakaway. ʻOsi kamata ava atu e tifeni ko ia ʻa Taʻanea. Mālie ʻaupito e vaʻinga. ʻA ia tau fetongi ki tuʻa hū mai fika valu ko ia ko. ʻIkai ke fatongia pē naʻe tau pē ʻanenai. Kae kehe, ngāue sikalamu ko eni, toe mole faingamālie, faingamālie ko ē Talihau. ʻIkai ke fuʻu ngāue ʻaonga ʻaki he timi ko ē ʻa Talihau, tatau pē ki he ʻaka, ko e foʻi, kae kehe. Ko e ngāue sikalamu ko eni, pulu ia ʻa e timi ko ē ʻa Taʻanea. Vito, talongi mai Vito. Feinga Taʻanea ke nau, Talihau ke nau tekeʻi atu. ʻIkai, ʻo toʻo hake pē tokotaha kaveinga ko ia ʻa Taʻanea, nau faʻa molo he taimi ni. Feinga atu ʻa Talihau. Haʻu e pulu he tafaʻaki fahifo, laku mai kia Mataiasi. ʻEne kiʻi tukuʻi ki mui ki tuʻa ko ē tautuaʻa. Tō hake, toʻo lelei mai pē ʻene hoa. Toʻo mai pē ʻene hoa. Toʻo pē ʻene hoa. Langa mai he taimi ni, ʻova mai he taimi ni. Meimei toe faingamālie, ka ko e tui mahalo ʻa e tali tōmui eni. ʻO, ko e offside, mole meʻa, ʻikai ke foki ʻa e kau tifeni ki mui. ʻAkahi mai pē ia, makaʻi pē ia ʻe Nipi Fukafuka. ʻAkahi mai pulu haʻu, pulu ʻauti, vahaʻa ko ē laini halfway, pea mo e laini mita 10. Ko e ngaahi kelekele pē ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Talihau. Kei taki ʻa Talihau ʻe 13 ki he 10 ʻa Taʻanea. Naʻa tau ʻaki tataʻo pē ua, kae ʻikai ke ʻi ai ha ʻaka Taʻanea ʻe hū, hū e ʻaka taha. ʻIkai, ʻikai ke ʻi ai ha pē mo, ʻikai, ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻaka taha, ha ʻaka fakahū ʻe hū, ka toki ʻaka tautea taha ʻalu atu ʻo nau 13. Ko ʻUhila pea mo Lolo, mo Sam Tupou, foʻi tolu ko ē ʻi muʻa. Knock on ai, pea fakamaau naʻe knock on, pea toe hipa ʻa e tolo ko eni. Ko ia ʻoku nau sikalamu kinautolu. Sikalamu ʻi he vahaʻa ko ē laini mita 10 mo e laini halfway, mita nai 15 ke toki laini out fakaifo. Pulu ia Siaosi Nai, ka mai timi ko ia ʻa Talihau. Kimuʻa mai vaʻinga ko ia ʻa Talihau, Talu e kamata e kick off e konga hono ua. Talu ʻenau kiʻi ʻoni mai, meimei miniti ʻe 10, naʻa mālōlō ʻo aʻu mai pē ki he taimi ni. Tolongi mai ʻe he hafe, hukaʻi mai ia. Tangai mai ia pea mo ʻosi mono ki mui kia Sosaia Palei. ʻOsi ʻolunga nima ko ia e fakamaau. Hangē te au ko e hala ko e faʻa tali pehē ni, ko e faʻa kāti kulokula. Hala e fakamaau kapau ʻe kāti ni ke mole lahi ia ki he timi ko ia ʻa Taʻanea. Tautea pē, ka ʻoku ou tui pē mahalo heiʻilo. Ko e hala ko ia ʻa e, ʻa e lau mai kae kehe ko ia. ʻOku ou vakai mai pē ki he anga e tūkunga ko ia vaʻinga. Ko e Harold. Sebastian Harold. Te tau ke ne lī e pulu ki loto, kei fiti loua pē ongo timi. Pea ʻikai ke sio fau ia ha fetongi ʻi he ongo timi, tatau loua pē ia ʻi Talihau, kae mo e timi ko ia ʻa Taʻanea, kei mālie loua pē vaʻinga ko ia ʻa e ongo kae kehe. ʻAlu hifo foʻi line out kia mole pulu ia, toʻo mai Taʻanea, takai mai pea mo Vito, mono mai ki mui kia Poʻuhila. Foki atu ʻa Poʻuhila ki loto, ʻo atu ki ai pea mo e toenga ko ia e tifeni. Nau takai mai kia Vito, feinga laka fakalaka, feinga taofi, foʻi mono mai kia, mono mai kia Timote Tupuotu. Mono mai ki mui, hao, mei ai kia Malimali. Mono mai kia hao pē kei tuʻanga pē fakamaau. Vaʻinga mālie ʻaupito ʻa e ongo timi. Vaʻinga mālie ʻaupito ʻa e ongo timi. Fakamaau laini, kei feinga e fakamaau laini, fakamaau ke fakamaau laini, tokoni mai ki loto ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi loto. Taimi leva eni ʻoku ʻaonga ai ʻa e fakamaau. Mālie ʻaupito, mālie ʻaupito he fetukuaki holo ko ē e vaʻinga. Tatau pē ʻalu ki he timi ko ia ʻa Taʻanea. Talu e kamata mai e vaʻinga he konga hono ua. Mo e hangē ʻoku kiʻi moʻui mai e vaʻinga ko ē ʻa Talihau. Fakamālō atu foki ki he kinautolu ko ia ʻoku angalelei kae fakahoko hangatonu atu e fakamatala ko eni. Pea mei he ʻapi ako Kēlana ia. Foki mai ke nau sikalamu, ke fakamaau naʻe knock on ai. Kiate au ʻi he taimi ni, kapau te u fili ʻa e vaʻinga mālie taha ko ē he taimi ni, ʻe vakai, kae kehe, ʻe kamata pē ko ia ʻa e vaʻinga, ko e kapakau ko ia e timi ʻa Talihau. Ko mo e fika valu, fika valu ko ia ko Mote Tuʻipulotu, heke mai ʻo kapakau he taimi ni. ʻAi ke hū e ongo fōueti he taimi ni, tolongi mai ʻe Vito, takai mai ki mui, kia Brian, takai mai Brian, ka faʻa ki blindside, ʻa eni kiʻi kakala atu, hū atu, ava mai taimi ni tifeni, hao atu taimi ni, mono mai taimi ni, fonua, tō mai ia ʻe Nehoa, takai mai pē mo Nehoa, feinga kakala mai, feinga kakala mai ʻa Nehoa, ka toki feinga tali hifo ai he taimi ni, ki lalo, hao mai ki ai pea mo e toenga ko ia ʻo e, hao mai ki ai pea mo e toenga ko ia fōueti, pehē fakamaau naʻe knock on. ʻIkai ke. Mou mamata mai pē ki he vaʻinga. ʻOsi foʻi kalo ko ia Brian Tolutau. Ko e kamata ʻova mai ko ia e breakaway. Hao mai ʻa Brian ʻo lele ʻe meimei mita ʻe 10. ʻIkai ke. Vito. Vito ke ne lia pulu ki loto. Vito. Tolongi mai Vito ka kuo kamata tekeʻi mai e Talihau ia. Kei tuʻu maʻu pē sikalamu ia. Toʻo mai Brian. Toʻo mai Brian. ʻO haʻu atu Brian kuo ʻosi piki atu ai haafe ia Tanimi. Tuku hifo ki lalo. Haʻu atu pē mo e toenga ko e fōueti. Feinga ke nau fakaʻatā mai pulu ʻe Tanimi. Te nau ʻalu fakafōueti. Haʻu mei ai kia Fitiola. Taliʻi fefeka pē tuku. Tō e pulu ia. ʻAlu pulu ki muʻa. Tautea e fakamaau ʻe Tautea. Ia hangē tā ko e offside ia. Tō e pulu ʻi mui, ko e toʻo mai e tokotaha Taʻanea ʻi muʻa. Ke fakamaau ko e ʻai ʻo e nokoni. Mālie foki e fakamaau ko e ʻaho ni, ʻAli Takau. Lelei ʻaupito ʻene puleʻi ko e vaʻinga, ko ʻene foʻi vaʻinga pē eni ʻe ono. ʻI he talu ʻe heʻene fakamaau, ko e fakamaau pē foki he taʻu ni, foʻi keimi pē eni ʻe ono, ka ko ia ʻoku ne ʻi he taʻu ni, ka ko ia ʻoku ne hanga puleʻi, pea mo levaʻi ʻa e tau lahi ko ia ʻaho ni. Tolongi atu ʻe Nai. Ia, tolongi atu ʻe Nai. Timote. Mono mai ki mui. Haʻu mei ai kia Nehoa. Haʻu mei ai kia Nehoa. Hū mai Nehoa e tifeni Tanimi. Mono mai ki heʻene kapakau. Haʻu pē mei ai e kapakau. Mono mai ki muʻa. Ke hao pē. Ke lele pē. Mono mai kia Siasi Nai. Ka foki atu kia Nehoa. ʻAlu atu pea mo e haafe. Haʻu atu pea mo e toenga ko e fōueti. Toʻo mai ia ʻe he huka. Toʻo mai ʻe Nehoa. He fakamaau naʻe ʻi ai ʻa e knock on heni. Mālie ʻaupito ʻa e ʻateki ko ia e timi ʻa Talihau. Ko e ʻateki nau sikalamu ko ia mita ʻe 10, mita ʻe 22 ko ia ʻa Talihau. Nau ʻateki pē mei ai ki he mita ʻe 22 ko ia ʻa e timi ʻa Taʻanea. He fakamaau naʻe ʻi ai e kiʻi knock on heni. Vaʻinga mālie ʻaupito, ko e hangē ko e leʻo koloa Nehoa fakakaukau, pea pehē foki ki he matāpule ko ʻAsipeli Vaenuku, ko Nehoa fakakaukau, pehē foki kia ʻAlosio Moa. ʻIkai ke, laku mai Tanimi. Nau tekelele atu ʻe Taʻanea ia ʻa e sikalamu. Holomui e sikalamu ʻe Tanimi. Tautea e fakamaau e timi ko ia. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Taʻanea. Holomui e kau laini muʻa ko ia e timi ʻa Taʻanea. Hū mai ki loto e ongo fetongi lavea. Tupou ʻAhomeʻe, kau ʻene kau tangata vaʻinga mālie ʻaupito, pehē foki ʻa ʻAlomoli. ʻIkai ke ʻilo pe ko hai e ongo tangata ko ē te na fetongi. Fetongi tuʻa fonua. Manukeu. ʻA tapa mo nau hū ʻe taha. Hiki maʻu e fika. ʻIo, hū ʻa fika 4. Satino Katoa. ʻOku ʻasi ʻi he lisi ʻoku kau ʻa Taniela Naʻa. Ka ʻoku ʻikai ke u sio kia Taniela Naʻa ʻi loto. Hā meʻa fai e timi ko ia ʻa Talihau, Sosaia Palei, talu e kamata vaʻinga, ʻoku ou sio ki he timi ko ia ʻa Talihau, ʻikai pē ke ʻi ai ha fetongi ia. Mākaʻi pē ia ʻe Saia Palei. ʻAkahi ʻo ʻalu ʻauti. Fakaʻilonga atu e fakamaau ki he taimi, hangē te u sio ki he ngali poʻuli ʻetau fakapale. ʻIkai ke. ʻI ai e knock on ē, ʻoange fakamaau e faingamālie ki he timi ko ia ʻa Taʻanea. Maʻu ʻe Taʻanea e pulu. ʻAkahi māʻolunga mai. ʻOsi tata lele mei ai kapakau. Hapo ko ia ʻikai ke. ʻE fakatokanga e fakamaau. Fakatokanga fakamaau ki he hafe ko ia ʻa e timi ʻa Taʻanea. Nau sikalamu. Hū e sikalamu ʻe Tanimi. Feinga atu ʻa Talihau. Tekeʻi atu ʻe Talihau ia ʻa e sikalamu. Feinga toʻo hake ia ʻe Brian Tōtau. Ka kuo ʻosi ʻolunga nima ko ē fakamaau ia ʻe tautea heni. Toʻo mai Sefi Ikani. Mono mai ki ai Kapepa. ʻAlu hake ki ai. Toʻo e pulu ia. Toʻo hake e tokotaha kaveinga ko ia ʻa Talihau. ʻAlu hake ki ai pea mo e Brandon Ikamanu. ʻE tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa, tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Talihau. Ko e pehē ko e hū ke, ʻikai ke he ankle. Hū ia ki loto, ʻikai ke square e hū. Faifai ange eni ko e tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia. ʻIkai ke he, ko e faingamālie eni ki he kapakau ko ia ko Fukofuka. ʻIo, ʻaka lelei ʻaupito ena Fukofuka. Haʻu e pulu ʻauti ʻi he veʻe laini mita 22. Leʻe veʻe laini mita 22 ko ia ʻa e timi ʻa Talihau. Ka faki laini ʻauti fakahifo. Kei taki pē timi ko ia ʻa Talihau ko e 13 ki he 10 ʻa e timi ko ia ʻa Taʻanea. 13 ki he 10. ʻAka mālie ia naʻe fakahoko ʻe Nipi Fukofuka maʻa e timi ko ia ʻa Talihau. E timi ko ia ʻa Taʻanea kātaki Fitiola. ʻE tolongi pē, tolongi ki mui. Tolongi māʻolunga atu. Toʻo lelefo pē hū ā. Mono mai ki mui. Toʻo e pulu ia ʻalu ki muʻa. ʻE tolongi e tautea e fakamaau. Toʻo e pulu, toʻo e tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Taʻanea. Tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Taʻanea. Tepe hafe ia ʻi mui. Tepi vave pē. Mono mai, haʻu ki heʻenau sekeni, mo ʻenau kapiteni. Kei maʻu pē ia, ʻalu atu he tafaʻaki fakahake. ʻAlu pē mei ai ki heʻenau kia Nehoa Fakaukaetau. Taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo, aʻu atu ki ai pē mo e toenga ko ia ʻo e timi ʻa Taʻanea, feinga ke tuku mai pulu ki mui. Nai, mono mai, haʻu pē mei ai kia Palei. Hūʻi mai Palei he Tanimi ʻa e tifeni. Haʻu mai pē ki ai pea mo e fōueti ko ia ʻa Talihau. Mono mai, laku loloa mai. Haʻu pē mei ai kia Lutua. ʻAi ʻene kiʻi side step mai Lutua. Ko e foki mai pē ka vave ʻaupito e ʻalu atu ko ē ki ai. Naʻe ʻikai mole pulu. Takai mai mo Nai. Mono mai, haʻu pē mei ai kia. Kei lele pē, kei haʻu pē Fukavalu. Kei lele pē Fukavalu he Tanimi. ʻOku taliʻi hifo tuku hifo ki lalo. Haʻu mai ki ai. Pea mo e hafe. Tautea, tautea e timi ko ia ʻa Taʻanea. Ka kuo ʻosi advantage e fakamaau ia. Kei maʻu pē ia ʻe Talihau. Kei maʻu pē ia ʻe Talihau. Hū mai ki loto ʻa e fetongi. Anga tau fetongi. Kamata hū mai ki loto ʻa e hanga tau ko Moa. Toʻo mai ia. Toʻo hake ia ʻe he. ʻE maʻu pē ia ʻe Talihau. Maʻu pē ʻe Talihau. Ka kuo ʻosi advantage e fakamaau. ʻE maʻu pē Talihau. ʻAlu hake ki ai pea mo Timote Tuipulotu. Taimi mahuʻinga eni e keimi tatau leva pē he ongo timi. Ko e fatongia ia ko e fetongi e kapakau ia ko ia ʻa Talihau. Sosefo Malimali. Ko e fatongia ko e fetongi e kapakau ko ia ʻa Talihau ʻa Sosefo Malimali. Hū mai ki loto ʻa Haʻangana, hanga pē ko Tevita Haʻangana. Kau eni ko e laka hala ʻa Talihau. Kau e kapakau ia ko ia ʻa Talihau ʻa Sosefo Malimali, tangata malu e tifeni, pea ko e lele pulu. Ko e taimi ʻoku tō atu ai ki he faingataʻa ke ketu mai pē ʻa Sosefo Malimali. ʻIkai ke nau sikalamu ko eni. Tevita Haʻangana foki kei vaʻinga he timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. ʻA e timi sinia ko ē Kolisi Tonga, ʻoku kei vaʻinga. Ka ko eni kuo hū hake ki he lēvolo ko ia ʻetau kalasi ʻuluaki. Mālie ʻaupito e senitā ko ia ʻa Talihau, ʻAloisio Moa, pehē foki ki he vave, hangē pē ko e tautoʻa ko ia ʻa Taʻanea. Ka ʻoku ou tui mahalo kapau naʻe toe kiʻi kemo e tautoʻa ko ia ʻa Talihau, faʻifaʻiteliha e tautoʻa ko ia ʻa Taʻanea. Vaʻa ko e laini mita 20 mo e laini tataʻo, Siaosi Nai, teuteu ke ne lī e pulu ki loto, tolongi atu ʻe Siaosi. ʻOsi hukaʻi mai pē ia, takai mai pē mo Piukala. Kei tuai e haʻu ko ia, tuai ʻaupito e haʻu ko ia fōueti ia. Kai, ʻosi ʻauti ʻa e vaʻa ia ko ia ʻo Piukala. Ko e ʻalu ko e fika 8, ʻikai ke ʻi ai ha muimui atu ha taha ia ai. Feinga ko ē ke place mai ki mui. Line out kuo tātaaʻi eni vaʻinga he konga hono ua. Kei taki pē timi ko ia ʻa Talihau ko e 13 ki he 10 ʻa e timi ko ia ʻa Taʻanea. ʻAlu hake ki ai, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Sione Tupou mei he timi ko ia ʻa Taʻanea. Nau faʻu e mōl he taimi, papaki mai, haʻu pē mo Poene Tōtau. Toʻo mai he taimi. Kei maʻu pē ia, ʻalu atu pē mo Sione Tupou, kei toe pē mita 3 pē ʻo aʻu ki he laini tataʻo he taimi. ʻAteki, mono mai ki loto. Haʻu ki ai pē mo Tōtau he kau vaʻinga ko ia ʻa Taʻanea. ʻOsi ʻolunga nima ko ia fakamaau. ʻE ʻi ai ʻa e tautea heni, nima ko ia. ʻOsi, kae kehe, mono mai ki mui. Takai atu ki loto. Hū atu pē mo e Tōtau he kau fōueti, nau ʻalu fakafōueti. Mono mai kia Lolo. Hū atu ʻa Lolo he taimi. Tali mai pē tuku hifo mai ki mui. Hū mai ki loto. ʻAlu atu pē mo e Tōtau he kau fōueti. Feinga mai ʻa Talihau ke nau faʻu e pulu. Kae kehe, hae lau ko ia ʻa e fakamaau. Tatao. Tatao mālie ia kuo fakahoko ʻe Taʻanea. Tatao mālie ia kuo fakahoko ʻe Taʻanea, nau ʻunu hake kinautolu ai. ʻO 15 ki he 13. 15 ki he 13. Fanongo hifo ʻa Hainga pea ko Brenton Ikamanu. ʻOsi ʻi loto e kau poupou ko ia ʻa Taʻanea. Fiefia Taʻanea he tuʻunga ko ia kuo faifai nau tataʻo. ʻAkahi ʻo hū, ʻunu hake Taʻanea taimi mo 17 ki he 13. 17 Taʻanea ki he 13 timi ko ia ʻa Talihau. Lahi ʻaupito pē ngaahi faingamālie ʻo Talihau ka ke nau ngāue ʻaonga ʻaki. Tautautefito ki heʻenau vaʻinga ʻi heʻenau konga kelekele. Foki mai ki loto ke nau kamata foʻou e vaʻinga mei loto line halfway. Kei taimi lelei pē ki he timi ko ia ʻa Talihau. Fakamālō atu foki kia Mele Talivakaola pea mo e ulo ko ia maama he tuʻuapō. Mūmeni ʻa e masiva, pea mo Tilila Siolaʻa Sankai, pea mo e sea ko ia ʻo e PATOA Global. Ko e kautaha ko ia ko e Mass Fresh Prince mei Nuʻusila, ko Lesieli Solofoni, Hiliau Kaufusi, ko e Kalia Nisa, mo e Sitoa pea mei Mataika, pea mo Tuʻamelie Tōpui. Brenton Ikamanu, hanga atu ʻoku fetongi mai e pē ki tuʻa. ʻE moʻui mai e vaʻinga ko ia ʻa Taʻanea. ʻAkahi māʻolunga ki ʻolunga. ʻOsi tata lelei mai ia Fitiola Tuʻifua. Hapoʻi pē mo ia ʻoku kei ʻi he tifeni ia ko e timi ʻa Talihau. Mono mai ki mui, haʻu pē mei pē mo Vito. ʻAkahi māʻolunga mai Vito. Tō ki ʻolunga, tō toki mafua ki ʻolunga. Kuo ʻosi aʻu mai ki ai ʻa Nipi. Haʻu mai ki ai ʻa e kapakau ko ia e timi ʻa Taʻanea. Feinga ke tuku hifo ki lalo. Haʻu mai ki ai pea mo e toenga ko ia e fōueti. Feinga ke nau fakaʻatā mai pulu, toki foki hifo e fōueti ia ko ia e timi ʻa Talihau. Okay. Ko e ʻaka lelei ia kuo fakahoko ko ia ʻe he hafe ko ia e timi ʻa Talihau. Kae kehe, mono atu ki mui. ʻAlu atu mo e fika 22, hangē tā ko Seilame. Kei maʻu pē ia ʻe Talihau. Foki mai ki loto, haʻu pē mo Malimali. Foki atu ki loto ki he veʻe uaki. Kei taliʻi pē tuku hifo ki lalo. Haʻu atu ki ai pea mo e toenga ko ia e fōueti, toʻo mai ia. Mono mai he hafe, haʻu pē mei kia Saia. Tolo lōloa mai, haʻu pē mei kia Moa. ʻAne kiʻi side step tā mai ki loto, hū mai e tali. Taliʻi pē tuku hifo ki lalo. Haʻu mai pē mo e loto laini mita 10 ʻe Tanimi. ʻAteki e timi ko ia ʻa Talihau, mono mai hafe, laku lōloa, haʻu mei kia Piukala. Ka kuo vave ʻaupito pē tifeni ko ia ʻa Taʻanea. Kei maʻu pē Talihau. Mono mai ki mui. Haʻu pē mei ki he ʻenau sekeni ka taliʻi fefeka atu ʻo tuku hifo ki lalo. Mono mai ki mui. Haʻu mei kia Tupou. Haʻu mei kia Saia. ʻAlu hake tafaʻaki fakahake. Mono he Tanimi, kei haʻu mai Tanimi. Toki mono mai ki mui. Haʻu pē mei kia fika 22 ka se. ʻAlu pē mei ki heʻenau kapakau. Kei side step mai. Kei ʻi ai e tautea. Fakamaau, ʻi ai e tautea heni. Haʻu atu ki ai pea mo e fōueti. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Taʻanea. Mālie ʻaupito e tifeni ko ia ʻa Taʻanea, toe mālie pea mo e ʻateki. Hā e meʻa fai e timi ko ia ʻa Talihau. ʻIlonga ʻaupito e tifeni ko ia e timi ʻa Talihau, ʻe hū mai ʻa ʻAlomoli, pea foki kia Tupou ʻAhomeʻe. Fetongi ki tuʻa hangē tā hū ʻa Malimali. Fika 7 ko ia e timi ʻa Talihau. Nau line out ʻi loto laini mita 22, timi ko ia ʻa Taʻanea. Hangē tā hū pea mo Jeff Ikani, sekeni ko ia e timi ʻa Taʻanea ki tuʻa. Kae hū mai ki loto ʻa e fetongi. Hū mai ki loto e fetongi, ʻikai ke u maʻu lelei ki he fetongi ko ia ʻa Taʻanea. Jeff Ikani, te u toki vakai ki ai ʻi he fika. Harold. Tolongi, ʻalu hake lelei ki ai. Tō e pulu ia, maʻu ia e tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Taʻanea. Fakafoki atu ki loto, maʻu ia e fōueti ko ia ʻa Taʻanea, ka feinga atu ʻa Talihau ke nau tifeni mai. Lakuʻi mai, ʻakahi māʻolunga ʻe he hafe. ʻOsi tatali lelei atu mei Hangana. Takai mai Hangana ʻi he tafaʻaki fakahifo. Hūʻi mai Hangana ʻe Tanimi e tifeni. Ko ia maʻu mai ia, toʻo mai hafe ko ia ʻa Talihau. Takai mai tafaʻaki fakahifo. Mono mai. Haʻu pē mei ai ki he. Mono mai kia Nehoa. Kei maʻu pē Talihau. Mono mai ki heʻenau sekeni. Hūʻi mai ʻenau sekeni. Haʻu mai he tifeni toki. Haʻu atu ki ai pea mo e toenga ko e fōueti. Kei maʻu pē Talihau. Haʻu e pulu tafaʻaki ʻa Talihau. Sebastian Harold. Hū atu ʻi he veʻe uaki. Kae fakafoki mai pē ki mui. Moa, laku atu ki mui, haʻu mei ai kia Saia Pale. ʻAkahi māʻolunga Saia ki mui ki tuʻa ko ia Tautoʻa. ʻAlu foki ʻa Nipi. Fakafoki mai ki mui kia Pepa. Naʻe kiʻi tataʻo mai mo Saia. Foki atu ki loto. Haʻu atu ki ai pea mo e tifeni. Pea nau puke tuʻu ʻi ʻolunga. Feinga ko ia, feinga ke nau toʻo mai pulu he Tanimi. Kei maʻu pē ia e timi ko ia ʻa Taʻanea. Vai, Taʻanea ruck. ʻAkahi mai hafe ki mui. ʻOsi holomui foki ai ʻa Nehoa. Toʻo pē ʻa Nehoa. Mono mai ki Hangana. ʻAlu hake Hangana ʻe hūʻi atu Hangana. Hao atu he tifeni ʻe ua Tanimi toki mono atu ki heʻena kapakau. ʻAlu hake he Tanimi. Taliʻi pē ia he kapakau. He kapakau ko ia ʻa Taʻanea. Mālie ʻaupito e ʻalu ko ē vaʻinga. Nai. Pasio, mono mai ki heʻene matatolu. ʻAlu atu ʻene matatolu, ko e vave ʻaupito pē ʻalu atu ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Taʻanea. Nai, laku mai. ʻOfa mai he Tanimi, aʻu mai he Tanimi ki he haʻu atu ʻene fika 18, ka taliʻi pē tuku hifo ki lalo. Takai mai Nai. ʻOfa mai he Tanimi e tifeni. Laku mai Tanimi. Tautea he fakamaau ia e timi ko ia. Tautea he fakamaau ia e timi ko ia ʻa Talihau. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Talihau, ko hono puke pulu. Faingamālie eni e timi ʻa Taʻanea ke nau silaʻi leva hanau ʻaka. Mataiasi ʻAholelei. Maʻu he hangatonu ko ē ki loto kolo, mita ʻe 47, mita ʻe 48. ʻAka ko eni, ka hū eni, tui ʻe toe fuʻu faingataʻa ʻaupito. Kei taki e timi ko ia ʻa Taʻanea 17 ki he 13. Ko e tau pehē ko e 4 pē ki he 0. ʻAlu māʻolunga, ʻalu māʻolunga ʻo hala. Hangana, hapo lele mai pē Hangana. Fai ke ne laku. Mono mai ki mui kia Moa. Mono mai kia ʻAlosio. Mono mai kia ʻAlosio. Mono mai ki mui. Toʻo mai ki heʻenau sekeni. Toʻo mai. ʻOsi ʻolunga nima ko ē fakamaau, ʻolunga nima ko ē fakamaau. Tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia, tautea e fakamaau e timi ko ia Taʻanea, ʻoku ʻikai ke roll away. Hangatonu ia atu pē tifeni, tō hifo ki ai e Tanimi, tifeni toki tuku hifo ai ki lalo. Haʻu atu ki ai ʻa Siaosinai, mono atu kia Piukala. Laku mai, mono mai kia Seilala. Kei lele pē Seilala mei he Tanimi. Kei lele pē Seilala mei toki feinga tuku hifo ai ki lalo. Homo mai pulu ki mui, takai mai, laku mai Tanimi ki heʻenau huka. Hangatonu ia atu ʻenau huka he Tanimi, kei lele pē Tanimi, nau huka talifaki. Haʻu atu ki ai, toʻo mai nai, laku mai. Vave hono hui ʻe Tesaia, hui ʻe Tesaia Tanimi. Toe nai mita 10. Toto laini mita 22 tonu. Tau atu kia Nai. Laku mai, haʻu mei ai kia Hangana. Haʻu pē mei ai kia Moa. Lele mai Moa, Tanimi tifeni, ʻova mai, mono. Ah! Ko e foʻi kai maʻa ia. Kai maʻa e timi ko ia, kai maʻa e timi ko ia Talihau. Meimei silaʻi ʻaki ʻe Talihau e vaʻinga ko ē ʻaho ni, lahi ange faingamālie Talihau. ʻAi lahi ange, ʻikai ke nau ngāue ʻaonga ʻaki ʻenau faingamālie. ʻOsi ʻatā ʻaupito ʻa e hū ua fika fā. ʻO ne takoto atu pē he taʻo. 14 ki he 17. 14, 17. Ko e 13, 17. Ē? 14 ua meʻa ia. 8 mo e 5, 13. Nau sikalamu. Feinga Talihau ke nau tekeʻi atu e sikalamu. Teke atu e sikalamu kuo ʻosi movete mai ʻa e sikalamu ia ko ia ʻa Taʻanea. ʻOsi movete mai e sikalamu ia ʻa Taʻanea. ʻOsi maʻu pē nai, fakafoki loto. ʻAlu hake pea mo Seilame. Haʻu atu ki ai pea mo e toenga ko ia e foueti. Nau ʻalu fakafoueti pē. Tukituki atu e foueti, ʻalu atu e ongo fuʻu pauni mamafa ko e timi ʻa Talihau. ʻAlu hake pea mo Seilame. Taliʻi pē ia tuku hifo ki lalo. ʻI loto laini mita 22 pē eni. ʻAlu atu pea mo e toko ua. ʻAlu atu pea mo e toko ua. ʻAlu atu pea mo Haʻangana. ʻAlu atu pea mo Seilame. Lele ʻi pē Tanimi. Haʻu atu Tanimi tifeni. Toto pē loto laini tataʻo. Toto pē loto laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIkai, ka lau e fakamaau. Tataʻo. Tataʻo mālie ia kuo fakahoko e timi ko ia ʻa Talihau. Unu hake ʻa Talihau e Tanimi ʻo 18. Unu hake ʻa Talihau e Tanimi ʻo 18 ki he 17. Kaho, kaho, kaho. 18, 17. ʻOsi e kau poupou ʻa Talihau ki ʻolunga. ʻOsi e kau poupou ʻa Talihau ki ʻolunga. Taumātuʻaki mālie ʻaupito ko eni. Kae kehe, ka ko Mele Talivakaola pea mo e toe ulo ko ē maama he tuʻuapō, Tilila Siolaʻa Siamukai. Movement maʻa e kakai masiva, Liseli Solofoni, ko e Mass Flag, Prince mei Nuʻusila, Hiliau Kaufusi, ko e Kalia Nisa Store mei Mataika, pea mo Tuʻamelie Tōpui mei Los Angeles. Kae kehe, ko e tataʻo mālie ko e fakahoko e timi ko ē ʻa Talihau, tau fetuli pē kai. ʻOku tuʻu kei toe lahi pē ʻetau taimi. Tataʻo mālie ia kuo fakahoko e timi ko ē ʻa Talihau. ʻAnenai foki naʻa ku fakakaukau hono fetongi ko ē e kapakau. Ko e hū mai ko eni ʻa Haʻangana. Tokoni lahi ʻaupito ia ki he ʻateki ko ia e timi ko ē ʻa Talihau. ʻAkahi nounou ʻalu māʻolunga ʻo hala. Hala ia. ʻIkai ke hū e ʻaka ko ia. 18, 17. Toe mālie ange e vaʻinga. Fetukuaki ko ia e vaʻinga. Talihau ko e 18, 17 e timi ko ia ʻa Taʻanea. Foki mai mo Mataisi ʻAholelei ki he loto laini halfway ke nau kamata foʻou mei he vaʻinga. ʻI ai e kau fetongi heni, tolopu nounou atu pē. ʻOsi tatali mai mei ai. ʻIkai ke maʻu lelei, toʻo mai ia he haafe. Mono mai ki mui. Haʻu pē mei ai. Nau sikalamu. ʻIkai ke maʻu e hapo ko ē mata tolu. ʻIkai ke maʻu e hapo ko ē mata tolu ko ia ʻoku toe foki mai ke nau sikalamu. ʻA e pulu ia ʻa Taʻanea. Heke mai ʻa Nehoa fakauka e tau ʻo, ʻia Nehoa fakahoko tau. Heke mai ʻo kapakau. ʻA e hū mai ʻa Haʻangana ʻo Leokolo. Sekeni ʻAsipeli pea mo Moa. Hū e ongo fōueti ʻe Tanimi nau tauteke mai. Ka ʻoku ngaʻunu ki muʻa. ʻAlu hake tafaʻaki fakahake, mono mai ki mui. ʻAlu hake pea mo e pehē fakamaau naʻe kiʻi ʻalu e foʻi paasi ia ki muʻa. Ko e taimi kakato. Ko e tuʻu ko ia e taimi, he taimi ko ē ʻoku mau ngāueʻaki, kei toe pē. Kei toe pē ʻetau taimi. Fakamālō ai pē foki ki he ngaahi kautaha ko eni, ko Mele Talivakaola, pea mo e toe ulo ko ē maama he tuʻuapō, Tilila Siolaʻa Siamukai, pehē foki kia Liseli Solofoni, ko e Mass Flag, Hiliau Kaufusi, ko e Kalia Nisa Store, pehē foki kia Tuʻamelie Tōpui. Ifi mai ʻa e taimi. Ifi mai e taimi, he taimi ni. ʻAlu e pulu, ʻalu ʻauti. Mo e ʻosi ko ia e taimi kakato, kuo mālohi e timi ko ia ʻa Talihau. Ikuna ʻe Talihau ʻa e feʻauhi ko ia ʻaho ni. Ka kuo ʻosi mai pea mo e kau poupou ʻo Talihau ki ʻOsi ia. Kuo ʻosi. Te ia, meʻa kuo ʻosi. Kela toki e pāni te famau. Kapau ʻe tautea moʻoni, kapau leva ʻikai tautea ʻoku hala ʻi he tuʻunga. Kapau ʻe tautea, ʻe ʻoku tonu leva. Ka kapau leva ʻikai tautea ʻoku hala ia. ʻOku first time ia. Ē? Ē, kapau ʻoku ne advantage ke tautea pē taha ʻe kei hoko e vaʻinga. Ko e meʻa ki he nokoni. Aha. Ke ʻau ke pulu, lele mai ki leka mei loto, lele mai toʻo pulu mei tuʻa, lele mai ki loto. ʻOku ʻikai ko ha palepale, ʻikai ko ha palepale mai e timi. Palepale mai. ʻOsi. Inexperience, my friend. Fainala pē mo ko. ʻO te kau sa malaini. Toe hoko atu e taimi ʻetau vaʻinga. Tau toe hoko atu pē mei he tafaʻaki ko eni, mahino pē foki ko e pulu, ʻosi ifi atu e fakamaau mei tuʻa e taimi, mahino pē foki ʻosi e taimi, ka naʻe ʻi ai e kiʻi palopalema, ʻakahi mai ko ē ki tuʻa. Teʻeki ai ke ʻaute ko ē kiʻi leka ia he kau mamata naʻe tau, hū atu ki loto tau ia he pulu. Ka ko ia ʻoku toe pehē e fakamaau laini, teʻeki ai ke mate ʻa e pulu ia. ʻOku toe foki mai ke nau sikalamu. Kapau ʻe toe foki mai ke nau sikalamu, ʻe kei pulu pē timi ko ia ʻa Talihau. Faingamālie timi ʻa Talihau ke nau fakaʻosi leva ʻa e vaʻinga. Kei tuʻu maʻu pē kai 17 ki he 18. 17 ʻa e Hangehangē te nau toe sikalamu. Hangē te nau sikalamu. Pulu pē e timi ko ē ʻa Talihau. Tau mātuʻaki mālie ko ia ni, he fetala ko e timi, ko e tau ia ʻe Hau eni. Ongo kapiteni, Lātū Selu Vailea, pea pehē foki kia ʻAsipeli Vaenuku, he timi ko ia ʻa Talihau. Fakamālō pē foki kia Mele Tavakiola, pea mo e toe ulo ko ia ʻa e maama, he tuʻuapō. Pehē foki kia Tilila Siolaʻa Samakai, sea ko ia ʻo e paati. Ko ia kuo mutu kū ai pē e vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ke toe tali e Talihau ke toe fakahoko. Ko e fai tuʻutuʻuni ko ia ʻa e kau fakamaau, ko e fehālaaki ia. Naʻe tonu ke fai ʻaki pē e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e fakamaau, ko e tau e pulu he kiʻi leka ʻi tuʻa. ʻOku ʻikai ke ha palopalema ia e timi ko ia ʻa Talihau. Ka kuo nau ʻosi mahino pē, kae kehe. Fakahā foki e timi ko ia he fakamaau laini, ʻoku ʻi ai e faingamālie Ke toe hoko atu ʻa e vaʻinga ka kuo ʻosi, kae kehe mahalo ko e aofangatuku ʻe toki hoko ia pea mei he kōmiti. Tau foki mai tautolu ia ki he teuteu ko ia ki he kātoanga foaki pale. Kae kehe ko e kapiteni ʻeni e timi ko ia ʻa Talihau, Lātū Selu Vailea. Timi ko ia. Ko e Ko e tuʻu ko ia ʻa e vaʻinga ko eni ʻoku kae kehe ko hono ʻomai ʻoku māhanga. Ke te u ʻi heni pea mo e kapiteni ko ia ʻa e timi ʻa Taʻanea. Lātū, fēfē hoʻo ongoʻi ki he vaʻinga? ʻIo, mahalo ko eni ʻoku lava lelei e vaʻinga ʻaho ni. Meʻa ko e high decision naʻe fakahoko ʻe Fakamaau. Ka naʻe ʻikai ke tali ʻe Talihau e decision ko ia. ʻOku nau foaki mai mālohi pea ʻoku mau loto pē ke mau vaeua pē pale. Pea ke mau loto ke mau maʻu mokomoko pē pale. Ko ia mau loto pē ke mau tuʻu pē ke mau māhanga mo Talihau he ikuna. Neongo naʻe ʻikai ke nau tali e tautea fakaʻosi. Ka mau loto māʻulalo pē ke mau māhanga he pale, mahalo ko ia pē. Mahino foki ko e ʻaho fakaʻosi pē eni e vaʻinga, ko e hā haʻo pōpoaki fakaʻosi ki he lolo Halaevalu, pehē foki ki he feʻauhi ko ē ʻaho ni? ʻIo, mālō ʻofa lahi atu ki he kau poupou kotoa pē Worcester. Ko e taha pē naʻe poupou mai ki he tunameni ko eni. Mālō ʻofa lahi kia moutolu, maʻu lelei taha pē naʻe fakahoko he ʻaho ni. ʻOfa lahi kia moutolu, mālō ʻaupito. Talamonū atu ki he toenga ko ia ʻo e fononga. Mālō ʻaupito, ē. Ko e kapiteni ia e timi ko ia ʻa Taʻanea, Lātū Selu Vailea, ko e senitā ia. Ko e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga he ʻaho ni, mahino pē foki ko e tūkunga ʻoku ʻosi ʻomai, fakaongo mai ʻi he MC ko ia ʻaho, hangē ʻoku na māhanga pē ka ko e tuʻunga ko ia ʻa Talihau, ʻoku ʻikai ke nau, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke nau fiemālie ki he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga ko ia ʻaho ni. Kae kehe mahalo te u maʻu ha faingamālie ke tau talanoa ki ai ʻanai ange. Lava lelei ia ʻa e fainolo ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea mahino pē foki ʻa e tūkunga ko ē ʻoku ʻi ai e vaʻinga, neongo tuʻu ko ē ʻa e kai, 18 e timi ko ē ʻa Talihau ki he 17 e timi ko ē ʻa Taʻanea. Ka ko e fakaʻilonga ko ē ʻoku ʻomai pē mei he kōmiti ʻi he houa ni. Ko eni pea mo e ongo breakaway ko ē e timi ʻa Taʻanea. Sione, Fono, fēfē hoʻomou vakai ki he vaʻinga ko ē ʻaho ni? Ko e taha eni he vaʻinga fepolepole mo eni pea ʻoku neongo ko e hā e fakaʻosinga vaʻinga ʻoku ou tui ko e lelei taha pē ʻa e ongo timi naʻa na fakahoko. Kae kehe toe fai ha lau kafa, ka lau lava pē. Fono? Ko e mau fakamālō, mau ko e ongo tatau pē ʻiate au hangē ko e ongo ia Sione Tupou. ʻIate au ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi māmani. Tau hanga pē ʻo fakafoki langilangi pē tau taha ʻo ne ʻana e taleni ko eni. ʻA tau e ʻaho ni. Neongo ko e hā e ola ʻoku tau maʻu e ongo timi. Tau fakafoki pē langilangi, tau fiefia ko e meʻa mahuʻinga ia. Hangē ne lea ko Sīsū Kalaisi. ʻE ʻilo kimoutolu ko e kāinga kimoutolu. ʻA ia tau feʻofoʻofani. Tau fiefia. Ko e ʻofa lahi mau. Talamonū atu ki he toenga ko ia e feʻauhi. Ko e timi ia ko ia ʻa Taʻanea. Ka ʻoku ou ʻi heni pea mo e, ʻi he tangata naʻa ku fili ʻe au he man of the match ko ia ʻaho ni, ko Siaosi Nai, ʻi he anga ʻeku fili ia ko e live stream Tonga. ʻE Siaosi, fēfē hoʻo vakai ki he tuʻunga naʻe vaʻinga? ʻIo. Fakamālō pē eni ki he ʻOtua Māfimafi ʻene kei tauhi mo e ʻofa ʻo lava ʻo ikunaʻi e kiʻi vaʻinga fakaholomamata ʻaho ni. Fakamālō atu pē ki he kau poupou kotoa pē ʻoku nau poupou mai mei ʻope. Mau kei laukau ʻaki pē sipoti. Mau kei foaki pē langilangi ki he Tamai Hēvani. Ko ia ʻoʻona e talēniti ʻoku mau fai. Ka ʻoku mahino foki ʻosi eni ʻa e kātoanga pe ko e feʻauhi he ʻaho ni. Ka ʻoku pōpoaki fakaʻosi ki Talihau pea mo e feʻauhi. ʻIo, ʻoku fakamālō pē ki he Talihau kotoa, ka ko e poupou mo e ʻofa ʻi he vahaʻa taimi naʻa mau ʻi heni ai. ʻIkai tuku e feinga, fakafoki ki he fakatonga ʻo e vakai ka liu mai ki he kahaʻu. Mālō ʻaupito pea talamonū atu ki he toenga fononga. ʻOfa atu. Tau kei kumi ʻa e kapiteni ko ia e timi ʻa Talihau. Ko au heni pea mo e kapiteni ko ē ʻa e timi ʻa Talihau, ʻa ʻAsipeli Vainuku. Peli, fēfē hoʻo ongoʻi ki he vaʻinga ni? Sai, kehekehe pē faingamālie ko eni. Fakamālō atu pē ki he kāinga mo e kau poupou kotoa pē ʻa Vavaʻu. ʻE vaʻinga ko eni ʻa e Tokosiʻi, ko ha vaʻinga fakaholomamata moʻoni ia. Fakatōloua pē ongo timi ko ha vaʻinga mālie naʻe lava ke fakahoko. Ka e meʻapango, ʻi he fakaʻosiʻosi, ʻo pehē pē keimi. Neongo naʻe taʻefiemālie e ngaahi tuʻutuʻuni loto. Ka ʻoku ou tui ko e timi ʻa Taʻanea, ko e timi lelei ia. Mālie e timi ʻa Talihau, ko e keimi fakaʻofoʻofa naʻe lava ke fakahoko he ʻaho ni. Ko e hā leva ʻe hoko atu ki he kahaʻu pea mo e vaʻinga? ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ke toe ʻi ai ha ngaahi feʻauhi ʻe hokohoko mai mei muʻa. Koeʻuhi ko e talēniti e fānau. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi talēniti ʻa e fānau ʻoku fiemaʻu ke fakatupulaki. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi feʻauhi vaʻinga ʻoku fai ʻi Tonga ʻEiki. ʻOku ou tui mahalo ko e ʻosi ʻo eni ʻe hoko atu ki ai e toʻutupu e fonua. Ka ko e fakaʻamu ia ke hokohoko pē ngaahi feʻauhi ʻi Vavaʻu. Talamonū atu ki he toenga ko ia e fononga. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu Limuru. Ka hanga tuki. Kau ko e lava lelei ia ʻa hono fakaʻekeʻeke ko ia ʻo e ongo kapiteni. Kapiteni ko ia ʻo e vaʻinga pea te tau hoko atu ki he tūkunga ko ia. Tau hoko atu ki he Tau hoko atu ai pē ki he foaki pale ko ia ʻo e ʻaho ni. Lava lelei ia hono fakaʻekeʻeke ʻa e ongo kapiteni, pea pehē foki ki he niʻihi ko ē fānau vaʻinga, fekauʻaki pea mo ʻenau vakai ko ia, pea mo e ongo ki he fainolo mālie ʻo e feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia he vahaʻa ko ia e timi ʻa Talihau, pea mo e timi ko ia ʻa Taʻanea. Mahino pē hoʻomou mamata mai ki he ola, ko e tuʻu ko ia papatohi kai, he ʻosi ko ia e taimi, ne 18 ʻa e timi ko ia ʻa Taʻanea. 18 e timi ko ia ʻa Talihau, kae 17 e timi ko ia ʻa Taʻanea. Tau mālie ʻaupito. ʻOmai ko ia ngaahi ongoongo, pea mo e ʻaofangatuku ko ia e kōmiti. Toko hali na ʻomai ʻa Tāsipinga ke mou sio ki ai. Ka mou ka meʻa mai leva ki koloni hūkisia, ka mou meʻa ki lalo kae ke tau polokalama. Ko e tūkunga ʻoku ʻi ai ko ia ʻa e foaki pale ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko ʻAlaipuke Sau, te u tuku ke ne fakahoko atu ʻetau foaki pale. Mo fakamolemole ke fakaʻatā mai ʻa e Tuʻi Kamanu ke fakataulama e polokalama. Foaki pale ʻa Lola Malaʻevale Global Movement Rugby Tournament. Ko e, ʻa ia ko e matāpule ko ē ʻoku ne fakahoko ʻa e foaki pale. Tataki atu ʻe ʻAlaipuke Sau. Fakafōtunga e Uani. ʻA e feʻunga ia mo hopangai kātoa pea mo palei. Ko e fakamolemole atu. Ka mou fakaʻatā mai pē mo tehina ko au, ko Tuʻi Kamanu, kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua. Tau loto loto ngā. Ko Tokaimaʻananga. Tulou atu ka hanga pē ʻo nonoʻo ē. ʻOku ne ʻafio he lotolotonga ni. Naʻe ʻi heni pē he kuohili. Pea fai pehē pē ʻo aʻu ki he pāngalo taimi. Tau na, ʻio, ʻo na ka toe lele holo ʻi muʻa, ē. Fakatapu atu ki he Hau ʻo Tonga, Tama Tupou Ono. ʻA ia ki he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Neongo ʻoku na ʻafifio he funga fonua. Fakatapu atu Pilinisi Ata. Ongoʻi ʻe he Palesiteni mo e kōmiti ko eni ʻa e fiefia. Koeʻuhi ko hoʻo meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e fainolo ʻo e feʻauhi ne lele mai he meimei uike 20. Fakatapu atu Lei. Fakatapu atu ki he faifekau mo haʻa faifekau. Fakatapu makehe foki ki he fakafofonga Fale Alea, Saia Piukala. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē. kae kamata muʻa e kātoanga ni kuo mau loloa. Ko e hili pē ko ē ʻeku fakahohaʻa ʻe lava mai Faifekau Manase Lomu tataki e kiʻi polokalama ni ke ha lotu. Pea hoko ki ai ha kiʻi lea talitali ʻe fai ia he Tom Fā Paea, ko e taha e kau taki ʻo e Lolo ʻa Halaevalu Global Movement, pea tau toki hoko atu ai. Mālō. Kole pē ke u tuʻu fakaʻaunga atu fakalangilangi. ʻA fai hano muimui e polokalama mo e ʻasenita e ʻaho mo hono fatongia. ʻOku laveʻi pē motuʻa ni kuo mataʻumuʻumu e ʻaho ia hono ʻalunga. Fai ha talangofua ke fai haʻatau lotu. Koeʻuhi pē kuo maau mālie e kātoanga e ʻaho. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOtua pē taha ʻoku tau fetuku hono fakamālō ʻe Tonga. ʻOtua pē taha ʻoku hiki hono fakafetaʻi mei Vavaʻu. Pea naʻa mo Tonga kotoa pē koeʻuhi he ko e momoi atu e fonua ki he nima ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi ai he fanga lupe laʻā ʻo e ʻaho. Ka mau ongoʻi ʻene angiangiliki mai ʻa e ʻea ʻi he fatafata māfana he efiafi ni. Koeʻuhi ko e efiafi fakakoloa eni, ʻo hangē ko ia ko e fakahoko fatongia kuo fai mai ʻe ʻUtoikamanu. Meimei he māhina eni ʻe 20. ʻA e fakahoko fatongia ko ia kuo fai he Lolo ʻa Halaevalu Global Movement Rugby Tournament. Pea tūʻuta he ʻaho ko eni, ko e ikuna, ko e ikuna pē ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻOku ʻikai ikuna ha tangata ʻi ha fatongia. Kapau ʻe ʻikai kau ʻa e ʻAfiona ʻi he langa ʻo e fale pea ʻoku fakaongosia ʻemau ngāue. Pea kapau ʻe ʻikai te ke kau hono ʻaofia e kolo, ʻoku ʻātuʻunga pē ʻa kimautolu. Ko e fakamoʻoni e efiafi ni, ʻoku lolo e meʻa kotoa pē koeʻuhi ko koe ʻoku ke muʻomuʻa ʻiate kimautolu. Tuʻunga ia kuo longolongo ʻa e valu ai e fatafata māfana he efiafi ni. Meʻa heni he tama pilinisi ko e kano loto ʻa e hau. Ke fakamoʻoni, ko e maʻimoa ni, ko e maʻimoa mei Falelahi. ʻOku ikuna e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku loto vela māfana ai ʻa e Lolo ʻa Halaevalu Global Movement Rugby Tournament ke fakakakato ʻa e fatongia ni. Mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua koeʻuhi pē kuo tau lama e efiafi ko eni mo e ʻuluʻulu ʻo e pō. ʻOatu muʻa ki he nima mafi ʻa Hoʻo ʻAfio. Ke houmelie ki ho Laumālie ka ke ʻafio he fakalangilangi. Kau mai e sea e kōmiti ko eni. Pea pehē foki ki he Lolo ʻa Halaevalu mo hono kau mēmipa hono kotoa. Mau fakamālō ʻoku malu pē ʻa hao pē ngaahi kalapu kotoa pē kuo fai ai e feʻauhi. Ngaahi ʻaho lahi kuo lava atu. Efiafi ni ʻe ʻOtua, mau hanga atu ko e ʻunuʻunu mai ki he konga fakaʻosi e ngāue. Ko ia naʻe tūtuuʻi hono utu eni he efiafi ni. Mau fakapapauʻi pē he efiafi ni ko e ngāue kotoa pē kuo lava, ko e kakava. Kinautolu kotoa pē ʻoku nima mafola, ko e pupuha. Holoholoʻi ange siʻonau pupuha mo e kakava ni. Liliu ia ke hoko ko ha pupunga matavai he ngaahi ʻaho kahaʻu. Koeʻuhi pē ko e fonua mo e puleʻanga mo hono kakai. Koeʻuhi ko e vaʻa hala e fononga. Mau lotu atu ʻe Sihova, fakamolemole ʻa Hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e efiafi ni mo hono ngaahi fatongia ʻoku kei lepa. Kau ʻi maʻanga ho Laumālie ʻo fai homau tākiekina. Fakamolemole ka ke fakakakato ʻa e lotu kuo hake atu he kuo tau lama e pō. Hifo mei langi ha tāpuaki ʻo e fakalangilangi. Sea e Lolo Halaevalu Global Movement. Fakataha mo e kau vaʻinga kotoa pē, mo e kakai kotoa pē ʻoku mau ʻi he malaʻe ni. ʻA lotu mo kole ngaahi mālohi kotoa pē ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi hotau lolotonga, ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he Tuʻi ʻofeina ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e fakalangilangi ʻo e ʻaho ni, Pilinisi Ata mo Houʻeiki. Tapu ki he Kōvana Vahefonua Vavaʻu, Lord Fakatulolo. Tapu ki he Faifekau Pule Siasi Tonga, Konisitūtone Vahefonua Vavaʻu, Faifekau Manase Lomu, mo haʻa taki lotu. Tapu kia Palei, ʻAfu mo Laufuli, mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he kau pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo. Tapu ki he fānau vaʻinga ʻakapulu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni, fānau vaʻinga netipolo, makatuʻunga ʻetau ʻi heni he ʻaho ni. Tapu ki he ongo kapiteni timi ʻa Taʻanea Rooster, kae ʻumaʻā timi ʻa Talihau Gladiators, mo e vaʻinga fakaholomamata naʻe mou fai he ʻaho ni. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻa ne ikunaʻi tokotaha, ka ʻoku ou tui ko e fokotuʻutuʻu pē eni mei langi ke mou māhanga ʻi he feʻauhi he ʻaho ni. Tapu ki he kau fakaafe, kaungāmeʻa, mātuʻa tauhi fānau, sola mo e vūlangi, tau lōnuku he malaʻe kēlana he ʻaho ni. Kimuʻa ke fai ha lea, ʻoku ou fie tuku ha fakamālō ki he Tamai Hēvani, fakalaolao ʻa natula, lava ai ke tau ikunaʻi ʻa e feʻauhi tunameni ʻo e senituli, pea ʻe tohi ia he hisitōlia hotau fonua ʻa e Vavaʻu Super 18, ke fakamanatua ʻaki ʻa e hokosia ʻa e taʻu 100 e maʻimoa ʻakapulu ʻi Tonga ni. Tama Pilinisi Ata, kuo hoko e Vavaʻu Super 18 ke ne fakatahatahaʻi ʻa e kakai e fonua. Holoki ʻa e ʻā vahevahe, kae tākanga ʻetau fohe, ke pātoloaki e langa fakaʻekonōmika e fonua, pea tau tuʻu fakataha mo hotau kāinga Tonga mei muli na, lolotonga tātāpuni e kauʻāfonua he Kōviti 19, ke fakatafe mai ha paʻanga ʻe lau miliona ke tokoni ke langa ʻekonōmika e fonua ni. He māhina eni ʻe nima naʻe fai mai ai ʻa e Vavaʻu Super 18 tonameni. Ko e initiative ke fokotuʻu e Vavaʻu Super 18 ni, ko e vīsone ia e global movement ni. Ke tau tuʻu langa hotau fonua, ke ʻoua te tau nofo fakafalala ki he ngaahi tokoni mei he ʻū development partner, ka tau fokasi ke create ha ngaahi activity ke tokoni ke fakafonu tau tohi māhina ke longomoʻui maʻu pē ʻekonōmika e fonua. Ko e ngaahi māhina faʻa mate ai eni ʻekonōmika Vavaʻu ni, anga maheni. ʻOku kamata maʻu pē mei Sānuali ki Sune ʻi he taʻu kotoa. Pea toki kamata ke longomoʻui mo pīsī leva ʻekonōmika mei Siulai ki ʻOkatopa he ngāue ʻa e sio tofuaʻa. Ko e fokotuʻu ko eni e Vavaʻu Super 18, ʻoku fakamahino mai e malava he Tonga ʻo tuʻu ʻo ngāue ke langa hotau fonua. Pea ka taʻetokanga ʻa Nukuʻalofa ʻe take over ʻe Vavaʻu ʻa e ʻakapulu ke hoko ko e senitā mai ki ai ʻa e ʻakapulu ki he fatafata māfana. Pea toe senitā mai mo e takimamata ʻi he kahaʻu vave mai. Pea mau houngaʻia ʻa Vavaʻu, ʻo hoʻo tali ʻemau fakatangi, pea ke meʻa mai he ʻaho ni ʻo fakalāngilangiʻi e fānau vaʻinga, pea tā pea ngali ʻoku kei vilingia e fukai Pouono, fuʻu toa tuku ki langi, mo e fuʻu ʻovava tauhi ki ai. Ke taki ʻe Haʻa Moheofo ʻa e langa fonua ʻo Vavaʻu lahi. Tama Pilinisi Ata, makatuʻunga hoku lakanga ko e Sea Vavaʻu Rugby Union, ʻoku mau fakatangi atu ke ke laumālie lelei, ke ke tali muʻa ke ke hoko ko e pataloni ʻa e ʻakapulu ʻiunioni ʻa Vavaʻu ni, fakataha mo e Vavaʻu Super 18. Ke hoko e tunameni ko eni ke fakavaʻe ʻakapulu mo e sipoti, ke tokoni ki he langa fakaʻekonōmika hotau kiʻi motu masiva. Tama Pilinisi Ata, naʻa ku lea he fakataha e AGM ʻa Tonga Rugby Union ʻi he māhina kuo ʻosi. Naʻa ku lea lahi ai he fakataha ʻo fakamamafa ki he poate TRU. ʻOku fuʻu lahi e fokasi ʻa e poate he pēseti 3 e population ʻetau fānau vaʻinga he high performance. ʻO e fānau vaʻinga he ʻIkale Tahi mo e fānau vaʻinga konituleki muli. Kae ngalo e pēseti 97 ʻetau fānau, tau nofo mo ia ʻi Tonga ni. Ko e successful eni ʻo e Vavaʻu Super 18, ko e ʻata totonu ia ke hiki ki ai e tuʻunga ʻetau feʻauhi fakalotofonua, ke tokoni ki he langa hotau ʻekonōmika, mo pukepuke ʻetau fānau, ke fakasiʻisiʻi ʻenau ngāue ʻaki e faitoʻo konatapu. Pea naʻe fakamahino mai he Potungāue Polisi ʻa Vavaʻu, ʻa e ʻilonga e holo e maumau lao, talu e kamata mai ʻa e tonameni. Pea neongo naʻe lahi ʻa e ngaahi hētolo kehekehe naʻe fepaki lolotonga e lele mai tonameni Vavaʻu Super 18, kae tautefito ʻa e ʻikai ha malaʻe ʻakapulu lelei maʻa e vahefonua Vavaʻu. Naʻe invest e Global Movement ʻi Fangatongo ʻo toe fakamoʻui, ʻosi e taʻu ʻe 10 taʻe fai ai ha ʻakapulu. Meʻapango, naʻe ʻosi pē ʻemau ngaohi ʻa e malaʻe, fakamoʻui ʻa e malaʻe Fangatongo, ke fai ki ai e feʻauhi, kuo toe tuli mautolu mei ai, kae fai e ngāue ke toe ngaohi foʻou. Naʻe mau hiki leva ki Leimātuʻa ʻo ngaohi honau malaʻe, pea fai ai e feʻauhi ʻi he uike ʻe 10, pea ʻilonga e moʻui e ʻekonōmika ʻo Leimātuʻa ke tokoni ki he kakai masiva. Pea neongo ʻoku hiki mai e fainolo ki Kēlana he ʻaho ni, ka ʻoku ou fie toʻo e faingamālie ko eni ke u fakamālō ai kia Palei, kia Fotu mo e kāinga, he fetokoniʻaki ʻi he vahaʻa taimi naʻe fai atu ai e feʻauhi ki Leimātuʻa. Tama Pilinisi Ata, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku fuʻu lōloa ʻeku lea. Ka ko e meʻa mai he ʻaho ni, ko e faingamālie ke fai ha tautapa mo ha kole fie matamuʻa atu. Pea heʻikai liʻaki e vaka kae fai ha kakau, ka ke angalelei muʻa, ʻofa e fānau vaʻinga, ke kole atu kia Tupouono, ke lākoifie ka ne foaki mai ha konga kelekele hono tofiʻa, ke langa ai ha malaʻe vaʻinga maʻa e vahefonua Vavaʻu ke pātoloaki e talēniti ʻetau fānau. Fakaʻosi, ʻoku ou loto ke recognize e kau sponsor mei he Global Movement mei māmani fuli pē, tautefito kia Mele mo Feʻao Talivakaola, Sea e PATOA Global Movement maʻa e kakai masiva, ʻa e ʻofa līʻoa hoʻomou toe ala ki hoʻomou ʻaiʻanga meʻa ke mou tokoni mai ki he masiva ʻi Tonga ni. Kuo ola lelei ʻetau ngāue kuo fai, kuo huni e lolo, Vaikolelea, Taulanga Pule Puatalefusi, hoʻo meʻa mai Tama Pilinisi Ata, ke mahino ʻoku mou kei hoko ko e tā sīpinga ke mau muimui ai ki he langa hotau fonua. Leveleva malanga, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō ki he faifekau, kae ʻumaʻā e sea e kōmiti ʻa Vavaʻu, Tonga Fāpaea, kae ʻumaʻā Manase Lomu, kamataʻi mai ʻa Senita ʻUluaki mo e ua ʻo e polokalama ko eni. ʻE fai ʻa e kiʻi fakameʻite, pea ʻoku fakaafeʻi heni ʻa e ʻofefine Tonga Fā ko Karis, ke lava mai ʻo fai ha kiʻi fakameʻite. Pea tau toki hoko atu leva ki he polokalama ko ē ʻoku kei tali ki ai ʻa e kakai tokolahi ko eni. Mālō ʻaupito. Pilinisi ʻAta, fakamolemole pē muʻa, kau hūfanga atu mo e ngaahi tala fakatapu kotoa kakato naʻe aofaki muʻa ʻiate au, ke hoko atu e fakameʻite ʻo e ʻaho ʻo e malale ʻa e kātoanga ko eni. Fakamolemole atu pē, ʻoku foaki mai he sea ʻo e PATOA Global Movement maʻa e kakai masiva, ʻa Tilila Siolaʻa Samukai, ʻa e kiʻi tola ʻe 10,000, ke ʻai ʻaki ha fakamokomoko he kātoanga ko eni. ʻO foaki atu ia he taʻahine tauʻolunga fakameʻite, Kalaris Paea, ʻofefine ʻo Tonga Fā Paea. Pasipasi ki ai. Mālō ʻaupito. Kole atu TJ, ʻomai e langi tauʻolunga ʻo e fakameʻite ʻo e ʻaho ni. Mālō. Nofo pē ʻi hē, ko e fanongo he tule mo e fakalave tala. He ʻa e manu launoa ʻoku toli he kakala. Ko e ʻaho mo mausa pea teki he sola ʻo taka. Nofo pē ʻi hē, ko e fanongo he tule mo e fakalave tala. He ʻa e manu launoa ʻoku toli he kakala. Ko e ʻaho mo mausa pea teki he sola ʻo taka. He ʻilonga ʻo fifili ka tau fakamatala. ʻO mau lele tui ki ha pōtakala. ʻIlonga ʻo fifili ka tau fakamatala. ʻO mau lele tui ki ha pōtakala. ʻIsa ʻEse Taiamoni lalo ni koula. Ko hoto papai, le tui fakamanulua. Usuhe, paʻahisi, ʻaho nanaua. Ke uhifo, ʻa kiki he ʻamai ʻo Vuna. ʻIo ki Pua, tau kana he fatafata māfana. Pili ʻo Tepe, he ʻapi ko ʻOtu Fakamālō ʻaupito ki he lava e fakameʻite. Toe fakamālō foki ki he sponsor mei ʻAmelika, ko e fakamokomoko e tama. Fai ʻaki ʻa e weekend lelei. ʻE Palei, ʻoku ou kole fakamolemole atu kae fai atu e kiʻi fakamatala muʻa ko eni ʻa ʻUtoikamanu. Fakamolemole pē kae ʻafeitaulalo e feituʻu na, Tama Pilinisi atu. Ko e konga eni e polokalama ʻoku mahuʻinga taha, ʻoku tālolo e kakai ʻoku tali mai ki ai, kae foaki eni muʻa e ngaahi pale. Ko e ngaahi pale ʻoku lahilahi, ʻoku ou kole fakamolemole pē hoʻo kātaki, ka tau foaki eni pē ke ʻosi. Fakataukei kiate kimoutolu kau maʻu pale, ʻoku mou lava mai pē ʻo lulululu punou, lulululu ki he tama, maʻu ho setifikeiti. Meʻa ʻoku tangutu atu ʻa Memo, mou hū ai ʻo ʻalu ki mui kia Sinate, pea mo ʻEimi, ʻo toki maʻu atu meʻa e toenga. Ko ia ai, ʻoku ou fakaafeʻi Memo, ke lava mai ke foaki e pale. Mālō. Kole pē ke toe hokohoko atu pē ngaahi tala fakatapu. Kau hoko atu ʻa Noʻuia ʻi he ngaahi pale. Te u kamata atu mei he feʻauhi netipolo. ʻOku ʻi ai e ngaahi pale makehe ʻoku foaki ai ki he kau fakamaau ʻa e netipolo, naʻe sponsor ia ʻe Mele Talivakaola mo e polokalama Toe Ulo e Maama he Tuapō. Kia Stay Uasilaʻa, ko e meʻa fakaʻai ko e paʻanga ʻe 100, mou kātaki pē tau vavevave mai pē fakamolemole. Lisa Kaufusi, ko e paʻanga ʻe 100. ʻAunofo Havea, ko e paʻanga ʻe 50. Lavenda Mose, ko e paʻanga ʻe 50. A Riri from Tonga, all the world, ko e paʻanga ʻe 50. Sadia from America, ko e paʻanga mo ia ʻe 50. ʻOfa ʻIvaʻafu, paʻanga ʻe 50. Christina Tauheluhelu, paʻanga ʻe 50. Pea pehē kia Suli Vaha, paʻanga ʻe 50. Kole atu ke tau hokohoko mai pē he hingoa ʻoku ou ui atu mei ai, ke maʻu e ngaahi pale ko eni, ko e fakahoungaʻi ia haʻamou ngāue toʻo fatongia lelei ʻi he malaʻe netipolo. Kole atu maʻu pē mou setifikeiti, pea mou mai hē ʻo mai ki mui, ke pangikē maʻu taha mou silini. ʻOku kesi kotoa pē ngaahi pale ko eni he ʻaho ni ʻi malaʻe Kēlana. Kole atu ke teuteu mai heni ʻa e timi basketball ʻa e Funga Veimumuni. ʻOku ʻi ai taha e Funga Veimumuni, netipolo ʻa e Veimumuni, ke toe maʻu atu e setifikeiti ko e pale makehe, ko e paʻanga 500, naʻe sponsor mai pē ia ʻe JJ Folau Vahaʻi. Funga Veimumuni, kātaki muʻa maʻu atu mo e pale ko ia. Ka tau hoko atu, ko e ngaahi pale netipolo naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 6300, naʻe toe sponsor ia ʻe Mele mo Feʻao Talivakaola, he feʻauhi Toe Ulo, mo e polokalama Toe Ulo e Maama he Tuapō, mo e feʻauhi netipolo Tuifio Boys and Girls Team. Ko e tolu he feʻauhi ko eni, ko e Hala Tohiloto mei Falaleu, ko e pale kai Pangateau. Ko e ua, ko e timi ʻa e Tukuhali mei Talau, paʻanga ʻe 200. Pea ko e ikuna mo e tuʻukimuʻa he mixed team, ʻoku ʻave e timi ʻa Hita Mole, ko e paʻanga ʻe 300. Ko e pē ke tau hokohoko atu, Hala Tohiloto, ʻuluaki, ikuna ia ki ʻUtungake. Kole ke tau hoko atu ai pē. Tau hoko atu ai pē ki he feʻauhi netipolo ʻa e kakai fefine, ki he ipu ʻe Hau ʻe Lolo Halaevalu Netball 2021. ʻOku ʻi ai e ngaahi toe pale makehe mei ai ki he best team discipline, ʻoku ikuna ia he timi ʻa Hita Mole. Ko e timi teunga lelei taha, ʻoku ʻoange mai timi Lokeha ki Longomapu. Ko e timi senitā lelei taha, ʻoku ʻave ki he Vaiʻufia Lātū, Hala Takeivulangi ki Pangai. Ko e taʻahine tifeni lelei taha, ʻoku ʻave ia kia Suli Mikaele mei Loso Saine ai. Ko e taʻahine fakahū lelei taha, ʻoku toe ʻave ia ʻe Lasini Tuineau mei he Tukuhali ki Talau. Pea ko e taʻahine vaʻinga lelei taha, ʻoku toe ʻave ʻe Sulieti Kaufusi ki he Tukuhali ko e paʻanga ʻe 100. Kole atu ke tau hoko mai pē, ke maʻu ʻetau ngaahi pale. ʻE hoko atu e ngaahi pale tuʻunga takitaha ʻo e timi, ʻoku kamata ia mei he ui ʻe pē ʻo kamata mei he fika 9 ʻo aʻu ki he fika ʻuluaki. Ko e fika 9 feʻauhi netipolo ʻo e taʻu ni, ʻoku maʻu ia ki he Māhina Hopo ki Tuʻanikivale. Ko e paʻanga ʻe 300. Ko e fika 8, ʻoku maʻu ia ʻe Veimumuni, Veimumuni ki Toloa, ko e paʻanga ʻe 300. Ko e 7, ʻoku maʻu ia ʻe Tavake Faiʻana ki Tuʻanuku, ko e paʻanga ʻe 300. Ko e 6, ʻoku ʻave ʻe Hita Mole ki ʻUtungake, ko e paʻanga ʻe 300. Ko e 5, ʻoku ʻave ʻe he timi ʻa Lokeha ki Longomapu, feʻunga mo e paʻanga ʻe 300. Ko e 4, ʻoku ʻave ʻe Hala Tohiloto ki Falaleu, ko e paʻanga ʻe 300. Ko e 3, tuʻukimuʻa e feʻauhi ni, ko e 3 ʻoku ʻave ia ki he Funga Vaitō ki Feletoa, ko e paʻanga ʻe 600. Pea ko e 2 e feʻauhi netipolo 2021, ʻoku ʻave ʻe he timi ʻa Loso Saine ai mei Kāmeli, Neiafu Vavaʻu. Pea ko e ikuna mo e hau e feʻauhi netipolo ʻe 2021, ʻoku ʻave ʻe he timi Tukuhali ki Talau, Neiafu Vavaʻu. Ko e kātoa ʻo e pale ʻo e netipolo ʻoku feʻunga kātoa mo e paʻanga ʻe 6,850. Ko e sponsor ia ʻe Feʻao pea mo Mele Tupou Paea Felanga Talivakaola mei ʻOtumapa, Neiafu Vavaʻu. Ko e pale Tukuhali ʻoku paʻanga ʻe 1,200, ko e hau ia ʻo e timi netipolo. ʻOku kātaki pē ʻo maʻu homou pale, ʻoku ʻi ai mo e ono ipu. Foaki pē ia he polokalama sponsor, he toe ulo e maama he tuʻuapō. Kae ʻosi pē homou faitā, pea toe fakafoki pē ʻetau ipu ko eni ki he ʻavotā, teuteu ke tau tohi homou hingoa, ko e ʻuluaki hingoa ia he feʻauhi ʻo e Vavaʻu Super 18 ko eni. Mālō. Ka tau hoko atu, he kuo ʻapiʻapi pē e taimi mo hotau fatongia. ʻE hoko atu ki he polokalama ngaahi pale makehe, ki heʻetau feʻauhi ʻakapulu. ʻOku ʻi ai e ngaahi pale makehe, ʻoku meʻaʻofa pē ki he kau fakamaau, pea pehē ki he kau tānaki pulu ʻo e ʻakapulu. Ko e pale ʻuluaki fakamaau kuo foaki ia kia ʻAli Takau ʻo Falaleu, ko e paʻanga ʻe 500. Ko e meʻaʻofa mo e sponsor e pale ko eni ʻe he kau fakamaau mo e tali pulu ʻe Hiliau Kaufusi, mo e Sainiha Finance. Ko e pale hono ua ʻa e kau fakamaau, foaki ia kia Puluno Fifita, ko e paʻanga ʻe 300. Kole pē ke tau vavevave mai. Pea ko e pale hono tolu, foaki ia kia Toutou Havea, ko e paʻanga ʻe 200. ʻOku ʻi ai mo e pale meʻaʻofa kia ʻIvani Moreno, ko e fakamaau laine, ko e paʻanga ʻe 100. Feliti Paea, ko e paʻanga ʻe 100. Mou kātaki pē, hokohoko mai. ʻOku ʻi ai mo e ongo kiʻi pale makehe, ko e sponsor pē ʻa Hiliau, mo e ongo kiʻi tamaiki talipulu ʻi he feʻauhi ni, ʻoku ʻoange kia Filimemo Junior Talivakaola, ko e paʻanga ʻe 200, pea pehē kia Manase ʻOfa, ko e paʻanga ʻe 100. ʻOku tau fakamālō kia Hiliau Kaufusi, ko e Saina Finance, he sponsor e ngaahi pale makehe ko eni. ʻOku ʻi ai mo e pale makehe, mau loto pē ke foaki atu heni. Kole atu ki ha taha ke kau hiko veve ʻi he malaʻe Leimātuʻa. Ki he malaʻe Leimātuʻa, ko e meʻaʻofa ko e paʻanga ʻe 3000, ko e meʻaʻofa ia. Ko e meʻaʻofa ko e paʻanga ʻe 3000, ko e sponsor ia he fāmili Tuʻakalau mei ʻAmelika. ʻOku ʻoatu ia kiate kimoutolu, mo e fakamālō loto houngaʻia, siʻi lava tau fatongia mei Leimātuʻa. Tau hoko atu ai pē ki he ngaahi pale, ki he ngaahi timi. Ke hoko atu mo e ngaahi pale, ngaahi timi fakalakalaka, ʻo anga pehē ni, ko e kiʻi taimi fakalāngilangi Pilinisi Ata, ʻoku māhanga valu ʻa e timi fakalakalaka ʻo e tunameni ko eni. ʻOku ʻave ia ki he timi ʻa Kāmeli, Hineafuava Kāmeli, ko e paʻanga ʻe 500, Taoa, ko e paʻanga ʻe 500, Tuʻanuku, ko e paʻanga ʻe 500, ʻUtungake, ko e paʻanga ʻe 500, Longomapu, ko e paʻanga ʻe 500, ʻOkoa, ko e paʻanga ʻe 500, Halaufuli, ko e paʻanga ʻe 500, pea mo Pangai, ko e paʻanga ʻe 500. Kole atu fakamolemole, ke tau kātaki pē, ke tau tulituli mai ki heʻetau taimi. Kole atu pē ki he ngaahi kalapu ke ui atu pē pea tau vavevave mai pē. Te u toe hoko atu ke teuteu mai ʻa e pale ʻo e timi discipline lelei taha ʻo e feʻauhi tunameni ko eni, ʻoku māhanga 10 ʻa e timi discipline ʻo e feʻauhi ko eni. Naʻe tā pē pea fihi ke faingataʻaʻia ke fakamaauʻi. Tā ko e ola naʻa māhanga 10 ai ʻa e ngaahi timi ko eni. Ko e kalapu Laione mei Kāmeli, kalapu Mokotea mei Tefisi, kalapu Tuʻanuku, ko e paʻanga ʻe 500, kalapu ʻa e Taika mei Pangai, ko e paʻanga ʻe 500, kalapu Halaufuli, ko e paʻanga ʻe 500, kalapu ʻUtungake, ko e paʻanga ʻe 500, kalapu ʻAkapulu ʻOlopeleki mei Falaleu, ko e paʻanga ʻe 500, pea pehē ki he kalapu ʻOkoa, ko e paʻanga ʻe 500. Feʻunga kātoa e pale ka mo e 5000, ʻi he māhanga 10 ʻa e pale timi discipline lelei ko eni. Kole atu, tau hokohoko mai pē, he ʻoku vave pē ʻa e taimi. ʻIo, Kāmeli. Te u toe hoko atu ai pē ki he pale ki he timi sipi tau fakaʻofoʻofa, feʻunga mo e tunameni ko eni 2021. Pea ko Vete Ngataʻa, ʻosi mo ʻoku potoʻi punake fakatonga, hono fakamaauʻi. Pea neongo, te tuku pē pea ka 18, ko e meʻa Vavaʻu ko e fatafata māfana. ʻA e vaʻinga ʻo ta mokomoko, pea feʻunga pē mo hotau kātoanga hotau ʻaho ni. Ko e sipi tau lelei taha e tunameni ko eni, ʻoku ikuna ai ki he timi ʻe valu, māhanga valu. ʻAve ki he sipi tau ʻa Talihau, timi sipi tau ʻa Tuʻanikivale, paʻanga 600, timi sipi tau ʻa Tānea, paʻanga 600, timi sipi tau ʻa Leimātuʻa, paʻanga 600, timi sipi tau ʻa Holonga, paʻanga 600, timi sipi tau ko ē ʻa Halaufuli, paʻanga 600. Sipi tau ʻa Feletoa, paʻanga 600. Mo e sipi tau ʻa Lōkeha, paʻanga 600. Kole atu, mou ʻai pē tau pasipasi, tau kiʻi pasipasi mai, mei he ngaahi pale makehe ʻo e feʻauhi kātoanga ko eni. ʻO ia, ʻai ʻa tau pasipasi pē Vavaʻu. Vela ki ai Vaifonua. Ko sipa langa te DJ ia foʻi meʻa ka tau kiʻi vei, fiefia. Sai pē, te tau toe ongosia ki Saione ʻauhu. Tuku ā ki toenga ivi ko eni ke tau lava ai ki ai. Ko e ʻatunga natula sipoti ko hono laumālie ia. Ua toe ala ke mai ka, tō mai ka. Te tau hoko atu ki he fōueti lelei taha ʻo e tunameni ko eni, kuo toe māhanga 10 ʻa e fōueti lelei taha ʻo anga pehē ni. Pale ʻuluaki ko Tānea ko e paʻanga 500, fōueti hono ua ko Tefisi ko e paʻanga 500, Talihau ko e paʻanga 500, Talau ko e paʻanga 500, Leimātuʻa ko e paʻanga 500, Mataika ko e paʻanga 500, Longomapu Lohokela ko e paʻanga 500, ʻUtungake ko e paʻanga 500, Taoa ko e paʻanga 500, Pangai ko e paʻanga 500. Tau pasipasi ki ai, ki he kau fōueti lelei taha ʻi he tunameni ko eni. ʻOku ʻangeʻange ʻene tafihi ʻa e, he ʻene tafihi ʻa e fōueti. Sio mai pē moutolu, hoi ko e lahi ʻa e faingataʻa ke tau veteki e kau fōueti ko eni. Feʻunga e pale make fōueti mo e paʻanga 5000. ʻOku nau toe māhanga ko ʻenau taki 500. ʻO te moutolu. Kole atu ai pē ke tau toe hokohoko atu ki heʻetau tuʻa lelei taha. Naʻe ʻikai pē toe fihi, ʻikai toe lēvei. ʻOku toe māhanga 10 ia. Ki heʻetau tuʻa Talihau paʻanga 500. Tau tuʻa Tānea paʻanga 500. Tau tuʻa Mataika paʻanga 500. Tau tuʻa Tefisi paʻanga 500. Tau tuʻa Talau paʻanga 500. Tau tuʻa Holonga paʻanga 500. Tau tuʻa Leimātuʻa paʻanga 500. Halaufuli paʻanga 500. Mokoa paʻanga 500. Pea mo Pangai paʻanga 500. Kole atu ke toe māhanga 10 ē, ʻa e tau tuʻa lelei taha feʻauhi ni. Fakalangilangi, ʻoku mau faingataʻaʻia hono fakamaau e fua ʻakapulu tunameni ni, ʻoku māhanga pehē pē ai. Ka ko e meʻa ai pē, ko e meʻa lelei pē, ʻo meʻa mai, ʻo mau tātonu e feʻauhi ni, ʻe fakaholomamata ʻa e vaʻinga ʻa e Lolo Halaevalu. ʻAi sipoti pē, ē? Pape lava tau foʻi. Kole atu pē ke tau toe hoko atu ki he fika valu lelei taha ʻo e tunameni ko eni. ʻOku ʻikai ke toe māhanga eni ia. He ʻoku foaki pē ke fai foʻi sino pē ʻe taha. ʻOku toe māhanga e toko valu ko eni. Fotu Lātua Feletoa, ko e paʻanga 500. Tupou ʻAhomeʻe ʻo Tānea, ko e paʻanga 500. Fatafehi Mafi ʻo Halaufuli, paʻanga 500. Paula Maʻafu Falaleu, ko e paʻanga 500. Piukala Fangatua Talihau, ko e paʻanga 500. Fīnau Faleʻovalu ʻo Talau, paʻanga 500. Pōhiva Pongi ʻo Mataika, paʻanga 500. Niko Moa Holonga, paʻanga 500. Sepuloni Tauaika Tuanuku, paʻanga 500. Pea mo Tikisoni Pongi ʻo Kāmeli, paʻanga 500. Kole atu, fanongo mai ngaahi hingoa naʻe ui atu ko eni, ke mou haʻu pē ʻo maʻu hangatonu ʻa e ngaahi pale ko eni. Posiposi Vavaʻu, posiposi ki he kau fika valu lelei taha ʻi he tunameni ko eni, fakaholomamata ʻenau vaʻinga. Te u toe ui atu pē fika valu, Fotu Lātū ʻo Feletoa, Tupou ʻAmeo Taʻanea, Fatafehi Mafi ʻo Halafuli, Paula Maʻafu Falaleu, Piukala Fangatua Talihau, Fīnau Faleovalu ʻo Talau, Pōhiva Pongi ʻo Mataika, pea mo Niko Moa ʻo Holonga, ʻo Sepuloni Tauaika ʻo Tuʻanuku, pea Tikisoni Pongi ʻo Kāmeli. Feʻunga kātoa e ngaahi pale fika valu mo e paʻanga ʻe 5000. Ko e meʻaʻofa ʻe taha e ngaahi meʻaʻofa ʻa e ngaahi sponsor, ʻAtili Lasiola Samukai. ʻOsi ʻoku sio lelei he pepa. ʻAlu ʻoku sio lelei he pepa. ʻOku sio lelei he meʻa ke vave. Kole atu pē ke u tango ke ui atu ai, pea ke feinga pē ke ke haʻu he hokohoko ko ia, ʻe faingofua hono maʻu atu ʻa e ngaahi certificate ko eni. Pōhiva Pongi. Pōhiva Pongi. Ke tau hoko atu. Ko e man of the tournament ʻo e feʻauhi ko eni, ʻoku foaki ia ki he Matoko 10, kia Leona Tasifeto Mataika, ko e paʻanga ʻe 500. Kole pē ke ui atu pē pea tau hokohoko mai pē ai. Leona Tasifeto Mataika. Pea hoko mai tuʻa Leona Tasifeto, Lātū Selu ʻo Taʻanea. Hoko mai tuʻa Lātū Selu, ko Siaosi Nai ʻo Talihau. Ko e paʻanga ʻe 500. Hoko mai tuʻa Siaosi Nai, ko Tilio Faletau ʻo Koa. Ko e paʻanga ʻe 500. Hoko mai tuʻa Tilio Faletau, ko Vilisoni ʻAhofono Feletoa. Vilisoni ʻAhofono Feletoa. Pea hoko mai ai ʻa ʻOkalani Fili ʻo Leimātuʻa. ʻOkalani Fili ʻo Leimātuʻa. Sione ʻAnau ʻo Holonga. Ko e paʻanga ʻe 500. Sione ʻAnau ʻo Holonga. ʻI tuʻa Sione ʻAnau ko Tupou ʻOneʻone ʻo Talau. Ko e paʻanga ʻe 500. ʻI tuʻa Tupou ʻOneʻone ʻoku ʻi ai ʻa Loni Fisihoi ʻo Falaleu. Ko e paʻanga ʻe 500. Pea ʻi tuʻa Loni Fisihoi, ko Sione Toki ʻo Tefisi. Ko e fakakātoa e pale ko eni e man of the tournament, feʻunga mo e paʻanga ʻe 5000. Ko e toe meʻaʻofa ia mo e sponsor ʻe Tilila Siolaʻa Samukai. Kuo tau aʻu mai ki he tōmui ʻo e pale ʻo e feʻauhi ko eni. ʻE kole fakamolemole atu ke ui pē mei he fika 18, ko e timi ʻe 18. Ko e fika 18 maʻu ia ʻe he timi ʻakapulu ʻa Tuʻanuku, ko e paʻanga ʻe 500. Tuʻanuku. Kole pē ke tau vavevave mai pē, ko ʻetau taimi fakamolemole. Ko e fika 17 ʻoku ʻave ki he Kalapu Laione ki Kāmeli, ko e paʻanga ʻe 500. Tuʻanuku. Pea hoko atu ai pē ʻa Kāmeli, ko e paʻanga ʻe 500. Ko e fika 16, ʻoku ʻave ki Taoa, ko e paʻanga ʻe 600. Ko e fika 15, ʻoku ʻave ki ʻUtungake, ko e paʻanga ʻe 700. Ko e fika 14, ʻoku ʻave ia ki Halaufuli, ko e paʻanga ʻe 800. Ko e fika 13, ʻoku ʻave ki Pangai, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e fika 11, ʻoku ʻave ki he Lōkeha Longomapu, ko e paʻanga ʻe 1200. Ko e fika 10, ʻoku ʻave ia ki Falaleu, ko e paʻanga ʻe 1600. Pea ko e fakamolemole ko Longomapu, ko e paʻanga ʻe 1400. ʻAlu te Poulu. Ko e hau ʻi he poto mate, naʻe ikuna ia he timi ʻa e Vaikotāpinga ʻe Tefisi. Paʻanga ʻe 1800, ʻo foaki ki he timi ʻa Tefisi. Kole atu ke mou kātaki mai ʻo maʻu atu ʻa e pale ko ia. Kole ke mou pasipasi mai ki ai, ki he timi naʻa ne ikuna e feʻauhi ʻa e Poulu. Ikuna e timi ʻa Tefisi. ʻAlu ki ʻOkoa. Mou toʻo fika 12 ta siui. ʻOkoa. Sai pē ka pō meʻa ʻa ʻOkoa. ʻI ʻosi mai. ʻOkoa. Mālō. Ke tau hoko atu ai pē ki he timi tuʻukimuʻa ʻe valu tuʻukimuʻa. Ko e fika 8 ai maʻu e timi ʻa Talau, ko e paʻanga ʻe 2000. Kole ki he timi ʻa Talau. Ka ko e timi ʻa fika 7, ʻoku ikuna e timi ʻa Holonga, ko e paʻanga ʻe 3000. Holonga. Ko e fika 6 mo e fika 5, ʻoku māhanga ia, māhanga ia Leimātuʻa, pea mo Feletoa, ko ʻena taki paʻanga 4500. Leimātuʻa mo Feletoa, ke mou hoko mai. Kole atu ko e fā he feʻauhi ko eni ʻa e ʻakapulu, ʻoku ikuna ia e timi ʻa Tonikivale. Ko e paʻanga ʻe 6000. Pea ko e tolu he feʻauhi ni, ʻoku ikuna ia e timi ʻa Mataika. Ko e paʻanga ʻe 8000. Ipu. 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 Naʻa māhanga pē tā pē, he tauhi pē eni. Tohi pē ia toko ē. Nau tā pē matau. Taua, Pinisiata. Ko e taʻoní ke tōmui e feʻauhi ni. Pea na kamata tonu pē ʻi malaʻe ni ki he ola e fainolo e feʻauhi ni. Mo e ola ia ko e laumālie ʻo e sipoti ni. Ko e ikuna māhanga ai ʻa Talihau pea mo Tānea ʻi he ʻuluaki hau e Vavaʻu Super 18, Lola Halaevalu Global Moment Rugby Tournament 2021, kuo māhanga ai ʻa Talihau, pea mo Tania, naʻa taki 12,500. Kole atu, pea tā pē pea ngali ʻa e Lolo Halaevalu, ko e laumālie ia sipoti ni, ʻoku tau mātā tonu ʻa e ola faiʻa ʻi he malaʻe Kēlana ʻi he ʻaho ni. Tom. Ko e ipu, mou tuʻu pē ai. ʻE ʻai pē mou tā. ʻE ʻai pē mou tā, pea ʻai pē mou kātoanga. Naʻe toe foaki e ipu he polokalama Toe Ulo e Maama he tuʻuapō. ʻA e ipu e feʻauhi e tunameni 2021 Super 18. Ko e ipu ko eni te mou faitā pē pea te fakafoki mai pē. Ke tau hoko ia, ko e ipu e feʻauhi fakataʻu ʻa e Vavaʻu Super 18. Ko e pale fakaʻosi ki he kātoanga ko eni, ko e fakamolemole atu pē. Ko e man of the match ʻo e fainolo ʻo e ʻaho ni. Naʻe meʻaʻofa ia mo e foaki ʻe he kautaha Maverick Print ʻo Nuʻusila, ko e paʻanga ʻe 1000. Ka ko e ikuna ia man of the match ʻa ko eni ʻe Siaosi Nai ʻo Talihau. Ko e paʻanga ʻe 1000, ko e foaki ia ʻe Maverick Print Nuʻusila. Ko e leveleva ka ngataʻanga ia ʻo e ngaahi pale kuo foaki he ʻaho ni. Ka naʻe feʻunga fakakātoa ʻa e pale ʻo e feʻauhi ni mo e taha kilu 2400. Ko e sponsor kātoa, he ngaahi sponsor kotoa e feʻauhi ni. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi atu kia Mele Tupou, Feofea Talivakaola. Pea mo e kau tō e ngaahi sponsor he ʻaho ni, mālō ʻaupito. Kaleu, ʻoku tau mai ke tōmui e kātoanga, ka ko e kole atu ke ʻomai ha fakamālie, na se tokalau ke fai ha lea fakamālō, ke fai leva mo e lotu tuku faifekau pea ko e tau lava e feʻauhi. Kole fakamolemole atu. Fakamālō atu ko e faingamālie ke fai atu ha fakamālō kiate kimoutolu. Fakatapu atu ki he Pilinisi ʻoku ʻi heni he ʻaho ni. Pea ʻoku lava pē ʻo sio tonu he ʻaho ni. Ko e lolo ʻa Halaevalu ʻoku pehē pē. Pea neʻineʻi ke tohi e ʻuluaki lao naʻe ui ko e Vavaʻu Code ʻi he 1839 ʻi Pouono. ʻI he pehē kuo ʻoatu e fakamālō lahi kia kimoutolu ʻi he ʻaho ni. ʻO ia ko e lava lelei ʻetau feʻauhi tau aʻu mai ki he ngataʻanga. Neongo pē ʻoku tau fepaki mo e fanga kiʻi meʻa ikiiki pē, ka ʻoku tau lava pē ʻo aʻu lelei mai ki he ʻaho ni ʻe fakaʻosi ʻetau feʻauhi. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻE fakamālō lahi atu. ʻOi ko hoʻomou kātaki ʻo tau aʻusia e ʻaho ni. Fakaʻosinga e ʻaho ni. Tau ʻofa atu kiate kimoutolu e ngaahi kalapu kotoa pē. Mei Hahake ki Hihifo. ʻOfa pē ko e taʻu kahaʻu te tau toe hoko atu e Super 18. ʻE hoko e meʻa ke tau fiefia ai. Fakamālō atu. Ko e ngaahi ngāue kuo tau lava fai. Tau lava ʻo ikuna e feʻauhi ko eni pea kuo tau aʻu mai ki he ʻaho ni. Pilisiata, ʻofa lahi atu kiate koe, mālō siʻo meʻa mai. Ko e kuo lava ʻetau feʻauhi he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ia ke ʻoatu e fakamālō ki Vavaʻu. Koeʻuhi ko hoʻomou kātaki ʻo lava ʻo aʻusia e feʻauhi ko eni. Ko ia kuo ʻoatu e fakamālō. ʻA e meʻa ki lea fai leʻo malanga tau atu. Mālō. Kole atu ai pē fakamolemole ki he tangataʻeiki faifekau ke ne fakaʻosi ʻa e kātoanga ʻaho ni, Manase Lomo. Mālō. Kole pē ke tau fakaʻosi ʻa e feʻofaʻanga ni. Ke tau lotu, ʻOtua Māfimafi, mau kei fakafetaʻi pē. Lava he ʻa e fatongia. Naʻe hanga tatau ai e fiefia ʻo e kāinga. ʻO hanga atu he ʻaho tapu na pongipongi na. Sila ʻemau moʻui ke ko e maʻu ai pē. ʻEiki, tokoni mai ā pea ke ʻafio he vā fakalāngilangi ʻo e ʻaho. ʻOmai e sea ʻo e Kolo ʻAhalavalu Polopolo Movement. ʻA pē he kōmiti hono kotoa mo e ngaahi kalapu vaʻinga. Taha mo e kakai kotoa pē ʻoku mau fakatala eni. Ko e tāpuaki ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e ngaahi ʻaloʻofa ke ʻafifio ʻi he fakalāngilangi. Taha ai mo e patoa, polopolo, mo taha mo kimautolu hono kotoa, ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Lani. Ko e lava lelei ia ʻa e fetaulaki ko ia e timi ʻa Talihau pea mo e timi ko ia ʻa Taʻanea, fainolo ko ē ki he ipu ʻa e Patoa Global Movement. Pea mou meʻa mai pē ko e meʻa atu eni fakalāngilangi ʻa e tama ko Pilinisi ʻAta. ʻA e fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa, kia Mele Talivakaola, pea pehē foki ki he teulo ko ia ʻa Mamae he Tuʻapō, Tilila Shanghai. Pehē foki ki he toenga ko ia ʻa e kau sponsor mo kimoutolu ko ē naʻe tokoni mai ʻi he feʻauhi ko ia ʻo e 2021. Kau ngāue ko ia pea mei he Paʻake Kēlana, ʻa ia ne fakahoko hangatonu atu ʻi he ngaahi platform ko ia, ʻoku tau ala lava ke tau mātā ai, pea aʻu taki atu ai ki he kotoa ko ia ʻo e ʻotu muli, pehē foki Tonga ni, ʻa e feʻauhi fakahisitōlia ko ia ʻo e 2021. Fakamālō atu pē ki he kinautolu kotoa pē naʻe tokoni mai, pehē foki ki he poate ko ia ʻa e Patoa Global Movement ki he masiva. Lava lelei ia ʻa e fai fatongia ko ia pea mei he Lolo Halaevalu, fakafofongaʻi atu pē ʻa Malani Wolfgram, pehē ki he toenga ko ia ʻo e kau ngāue mei he Paʻake Kēlana ia, ko au Vilisoni Tuʻiniua, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā. Live stream Tonga. Ko e live stream Tonga.